Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf jawrmuiq jawrsar dovdov-aer jawr taef laer heulof-aer noeqtmq ma de. Nymrcif nar yaerdawq khawf-eu aryamq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof-aer bisiq bigaq ma. Aqkar jawr nar, yaerbof dzaw-eu arjaw arnan keuvlar mae de. Yaerbof ABS 3, ABS 6 hawr-eu ABS B dzaw-eu aryamq keuvlar mae de. Teumirnae aqkar jawr nar ya oe mae de laer heulof-aer kurcawq ma de. Nar, saqlaqma burdawv nae aqyawf nae คลิปวิดีโอ janr taq-euq khoer khawfni yamawr taef-a laer heulof-aer janr mya de. Aqyuif aqnyir-anr, nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae, Jarlif-anr povtser-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Nymrcif nar, garkawv uqdzan aqjox-aer daqtaq-awr nae aqjox-aer aertaq nga laer aernar, aqcawq-anr sanqtif bitif-eu hawr-eu aqcawq-anr sanqtif tifler-eu teu-aq, Saqdaq-euq leurjmq-anr pafler-euq jeq pyeuf-eu mae laer aer garkawv-anr tafler-awr nae, aqyuif aqnyir myaqmyaq tiqpav nar aqduimaf aqcawq-anr sanqtif taqbi tif laer heulof taef-aer aer-eu mae. Aqcawq-anr sanqtif bi tif nar maqmuiq-a laer, aqcawq-anr sanqtif bi tif nar maqmuiq-a laer yawlaeq jeq mr mae laer. Nar nymrcif-aq teu taef-aer maqngeur-eu dzawgeuf lar le. Aqcawq-anr sanqtif bi tif-eu taef-aer maqngeur, aqdui aqcawq-anr sanqtif tifler-euq teu, aqcawq-anr hawtov ghae-euq, aqcawq-anr sanqtif hawtif-aer nae maqhageuf coer ni ghaelar-euq khoer-anr, khoer khawfni Saqdaq-euq leurjmq-anr pafler-euq tiqjeq pyeuf nga laer heulof dzawlar ma. Myaqmyaq tiqpav nar heulof ghae mae. Aqdui aqcawq-anr sanqtif bi tif ni taqdaef laer heulof-aer maeqnaeq mae. Aerkhawfni ngar nymrcif-aq heulof-aer aerlar le. Aqcawq-anr sanqtif taqtif ler laer heulof-aer aer le. Aqcawq-anr sanqtif tifler-euq nar nawr khawf naef Saqdaq-euq leurjmq-anr pafler-euq jeq pyeuf mae laer. Aqjeq mirnae heulof-aer aer nga laer aer-euq nar, ngar heulof-aer noeq nya. Nawr yawjeq majeq uqduq tanqnymr jawr nae nawr saqlaq tiq ghaq-anr sanqtif tifler dzeur-euq nga lawr, hawtov dzeur-euq nga lawr. Hawtov dzeur nae sanqtif tifler dzeur-euq nar, nawr uqduq tanqnymr khoernymr maqpar le mawf mae. Nawr saqlaq teughaq maqmuiq-a laer nawq hawkhaeq teu parlar dzeur-euq mirnae, parler dzeur-euq mirnae, nar, nawr tiqdzerdzaq-anr paraer ngae nar, uqduq tanqnymr parle nya lawr khawfni saqlaq ghaq nae guiqlanq dawqmaeq gar nawr maqhageuf coer-a. Aqjeq mirnae, aqyawf maeq khawf aqyawf maqmr caw ta laer nawr heulof noeq baqdanae, nawr piqtaeq dzeur-euq baqdanae, nar, yaerbof yaerdawq lafkhoer, Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aertaq nga. Heulof-aer ghae-ir nae jawr ngae tiqjawr aqdui ha nuima aqjox-aer taq nga. Teu aqdui ha saqlaq tiq ghaq-anr maqngeur nar tsawrhaq tiq ghaq-anr sanqtif tifler-awr nae iqbax maqpyaeq nya-eu teugar teu hawkhaeq parlar-awr nae aqyawf-anr yawmuiq jeq maqhaw dov nya teu khawf, naef Saqdaq-euq leurjmq tiqjeq pyeuf-eu nga laer heulof-aer mawrlar nga. Nar-eu mirnae myaqmyaq tiqpav aqdui ha tsawrhaqzaq nae maqkeuq maqbymr ler nya teu-aq, aqdui aqcawq-anr sanqtif tifler-euq mirnae, aqdui nae aqcawq-anr sanqtif bi tiflar-euq, aqdui bi tiflar maqngeur de. Aqdui aqcawq-anr sanqtif tiflar-euq, sanqtif tifler-euq baqdanae khawfni yawmyaq jawr-eu nga laer heulof mawrlar mae. Nar mirnae nymrcif-aq gar heu garkawv ja sawr lar le. Hawkhaeq aqjox-aer hawr nae tifler-eu nga maqngeur nar, nuima aqjox taq-euq baqdanae sanqtif tifler-eu nga laer hawlar ma. Aqyuif aqnyir-awr, gardeuq maqle mirnae nae ngar hawjeq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae guiqlanq dawqmaeq gar maqngeur nar ghaq bif gar maqle anr mirnae nae ngar dawqcar tiqbymr panmawf mir-a. Dawqcar tiqbymr nar, nuijan anr-awq laer, nuijan anr nar maqmr maqshar nya tiqjeq maqjav laer aer-eu dawqcar tiqbymr mae de. Nar-eu mirnae tiqkawv lafkhoer nuijan anr-awq laer aer-eu dawqcar pyeuf-eu mae lawr. Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq, aqyawf yawqjeq nar yawr-eu mae, aqdui nuima noeqtmq duidui. jawrkhawf paqya, maqmuiq jeq dawqtawvlaf muiqnya. Jawrluf ma-anr nar, Yeqsur Kali baoq biflaf, khaqjir ghae-eu khawf yamawr taef-a. Haeq khoerghaq tsaqler ghaq, Yeqsur nae lavsav taq-eu, yawqha sarjax aertaq-eu lof-aer, maqmr nya-eu maqjav, Miqyaer-euq gharduq teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq yawq. Haeq khoerghaq tsaqler ghaq, Yeqsur nae lavsav taq-eu, yawqha sarjax aertaq-eu lof-aer, maqmr nya-eu maqjav, Miqyaer-euq gharduq teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq yawq. Teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq yawq. Guiqlanq huiqma lawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq tiqpov puq ma de. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Ngar jan mya de nymrcif aqgar deuq ya anrlar-euq deuq-aq lawr, nawq nae maqnoeq haw-eu jeq, nawq nae maqgaq haw-eu jeq, nawq nae maqmawr haw-eu jeq yawshuif shuif laer ghae-eu tiqkawv toeqpan naeq taef-a laer heulof-aer jan ma. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer nar, Miqyaer ngaq-anr yawshuif shuif laer panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqduimaf sanqtif tif garkawv teugar teu yagaq luf mae. Ghawqmyani yagaq luf mae. Sanqtif tif-eu nar maqmuiq-a. Sanqtif bitif nar lolaeq lawqkanq lanr paftawf-awr nae iqmalavshav naf-eu tsanr-anr bafpuiv yawr laer heulof-aer yagaq mae. Sanqtif tif-eu laer aer teugar teu, sanqtif tif ler-eu laer aer teu, sanqtif bitif-eu laer aer teugar teu nar, naef saqdaq-eu lorjmq-anr pafler-euq tiqjeq pyeuf nga laer heulof-aer mawrlar-awr nae, nar myaqmyaq tiqpav nar, deuqha mrshar gar aqcawq sanqtif tif ni maqya daef-a laer heulof-aer taef-aer maeq mae lawr. Nar nymrcif-aq teu hmq-anr aryaer yurhuiq lar maqngeur nga. Aqdui ha aqcawq-anr sanqtif maqya tif ler-a laer teu hmq-anr aryaer yurhuiq lar le. Teu aqjeq mirnae aqdui ha aqcawq-anr sanqtif tif ler-eu nga laer hawkhaeq teugar teu aqjeq mirnae nga laer dzawgeuf lar le. Aqyuif aqnyir-anr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aertaq-euq de, dawqdaq deuvma 20, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aertaq-euq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr mae. Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer aertaq mae. Nymrcif nawr tsawrganr zmq-awr Miqyaer-euq yaerbof Jarlif-anr povtser-eu mirnae, nawr daefzir-euq lafkhoer yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Iqnan nawr yapov mawr-eu mae. Nymrcif nawr yapov mawr-eu mae. Hawr-eu dzar tiqdawq aertaq-euq, Miqyaer dawq taq baoq tiqbyan ni anr daefluf-eu mae. Baoq teu-aq, mirseuq nyiq paw baw micaer navmaqtser tav-awr, aqdui ha-euq yoeqtsuif pawrnmq-anr saflar hawr-eu aqduimaf-euq nuima-anr khawf tsawvtsov dov-awr birpav nya-euq mae laer heulof-aer taq mae. Heu nar, aqdui ha-euq nuinoeq nuidur nuidov khawf tserpav nya-euq mae laer heulof-aer aertaq mae. Nawr yaerbof-anr gui ngae tiqjawr, nawr aqjox-aer tsawrhaq nya. Ghoer ngar garma hmq-anr canlaeq taq nya-eu beu, aqghoer ngar beu heulof-aer noeq-eu yawlaeq nya-eu beu laer nawq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Hawr-eu yaerbof-anr gui ngae tiqjawr, yaerbof-anr povtser ngae tiqjawr, nawr Miqyaer teu aqsur aq la laer povduq nya-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer taq aqyawf aqsur aq la laer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae maeqnaeq taq-euq mirnae, aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv, ngar gardeuv uqdzanr jeq ter bi haw ma. Nymrcif nar, arlawr arlawr le ma de, aqyuif aqnyir de ngar nymrcif-aq aryaer yawhuiq-a laer heulof-aer noeqtmq ma de. Haeq gar haw ma aqyuif aqnyir. Uqdzanr taqtaq-euq aqjox nga laer aernar, aqcawq-anr sanqtif bitif-eu hawr-eu aqcawq-anr sanqtif tifler-eu-aq, de, saqdaq-eu lorjmq-anr pafler-euq jeq pyeuf mae. Nyiq jeq jav nya aqyuif aqnyir de, ardanqbae-eu jeq-aq, aqcawq-anr sanqtif bitif-eu, teugar teu nar teunav nar maqja shaw ma. Teugar teu nar, aqcawq-anr sanqtif bi tif-eu teugar teu nar, saqlaq aqgeu ghaq khawfni maeqluf-eu mae. Aqcawq-anr sanqtif tifni maqya daef-a. Aqcawq sanqtif tif paq-aer maqya mr-a laer aer teugar teu, nawr sanqtif bi tifni maqngeur nar, aqcawq nae sanqtif tif paq-aer daef-eu nar teu-aq, nawr saqdaq-euq lorjmq-anr pafler-awr taq-awr nae, nawr Miqyaer-euq dawq lafkhoer maqjawr-euq laer mawrlar nga. Nar teu hmq-anr aryaer taqhuiq lar maqngeur nymrcif-aq, aqgeu-anr taqhuiq lar nga laer aer-eu nar, haeq teu hmq-anr taqhuiq lar ma. Aqcawq-anr sanqtif tifler-euq-aq, saqdaq-euq lorjmq-anr pafler-eu jeq pyeuf-eu mae laer. Nawr aqcawq-anr sanqtif tifler-eu teugar teu-aq, nawr saqdaq-euq lorjmq-anr pafler mae. Tiqghaq nav nav heulof noeq paq. Khoerghaq ngaq-anr aer doer naeqlar nae ngar aqyawf-anr sanqtif tifler-eu teu ngar lorjmq pafler-a siq-aq laer heulof noeq paq. Nawr lorjmq pafler mae. Nawr aqcawq-anr sanqtif tifler-eu nar nawr lorjmq pafler mae. Naef saqdaq-euq lorjmq pafler-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aer-eu nar, aqduimaf Kalizaq tiqtiv keuvlar ngae tsawrkhav khavlar-awr nae, aqcawq aqdui ha mrnaeq laf-eu sharnaeq laf gar sanqtif maqya tifler-a. Aqjeq mirnae nga laer nar, sanqtif tifler dzeur-euq nar, nawr tsawrhaq aqgeu ghaq-anr maqkaq, aqgeu ghaq-anr maqkaq de, nawr sanqtif hawtif dzeur-euq nar, sanqtif tifler dzeur-eu nar, nawr khoerghaq nae maqcawq taf nya. Nar nawr khoerghaq-anr hawkhaeq parlar. Yawmuiq muiq laer haw-euq khoer yawdoer taef hawmawr la. Nar teu naef saqdaq nawq-anr khoerghaq nae maqbi tsaq maqbi dzoerler-eu laer sanqtif bi tifler-euq jeq pyeuf mae. Sanqtif bi tifni janrnaeq laf-euq khoerghaq khawfni aqyawf maqsiq nya nga lawr, aqyawf lavlaeq nga lawr. Nar nawr khawfni aqyawf-anr sanqtif par tifler nar, nawr khawfni naef saqdaq lorjmq-anr pafler nga lawr. Nawr tiqpawf nav noeq paq, aqyawf ngar janrnaeq lar-euq, aqyawf ngar sanqtif bi tif lar-euq, aqyawf khoerlof daef par maqghae gar nae daef-eu gar nae, ngar jov par laeq la laer khoerlof-aer noeq paq nawr. Nawr laeq maqlaeq khawfni ha ngir. Nawr laeq maqlaeq khawfni aqyawf-anr sanqtif tifler baqdanae nawr Miqyaer-euq jawr paw maqle nyani pyeuflar-euq mirnae nawr lorjmq-anr pafler-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar yawjeq maqjeq heulof aer ma. Nawr yawjeq maqjeq saqlaq tiq ghaq-anr lawr. Saqlaq tiq ghaq guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr nga lar nawq-eu pu-anr. Nar aqyawf guiqlanq dawqmaeq ghaq nar oeka nar, ya khawq lafhmr dawr, aqjeq jeq lafhmr kharngaeq mawf-eu ghae nar nawr aqjox noeq nya. Nawr aqyawf-anr sanqtif tifler ma laq? Tifler-awr nae, or, aqyawf guiqlanq dawq ghae maeq gar maqnar, maqngeur nar uqduq tanqnymr maqle laer laq? Ngar nawq-anr nyiq jeq-aer naeq ya de. Nawr saqlaq-aer ghaq-anr sanqtif tifler-awr nae nawr uqduq tanqnymr maqle nar, naef saqdaq lorjmq-anr pafler mae. Aqjeq mirnae nawq-anr uqduq tanqnymr maqbi larni aqyawf mrluf mae. Saqlaq khoerghaq aqyawf maqsiq nya. Aqyawf aqlaeq taef-a. Aerkhawfni, nawr saqlaq lof maqya laeq nga. Nawr sanqtif maqya tifler nga. Tsawrhaqzaq-eu baqdanae nawr uqduq tanqnymr maqle ni maqya bipyeuf lar nga. Nar dzar tiqjeq, nawr saqlaq tiq ghaq nav nav guiqlanq dawqmaeq-aer nae, maeq ghaq nar irka nar ya khawq dawr har ngeur jeq ngaeq mirnae nawr aqyawf guiqlanq dawqmaeq gar maqnar haq le laq? Nawr saqdaq lorjmq-anr pafler mae. Aqjeq mirnae, nawr saqdaq-euq lorjmq-anr pafler taq-awr nae saqlaq khoerghaq-anr bibyae-awr nae guiqlanq dawqmaeq gar maqbi narhaq-euq laer mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer taq nga teugar kawv tafler-awr nae, ngar kaqnuqbaq ja sawv lar-eu ma. Aqyuif nyi-eu teugar kawv tafler nae, nar, sanqtif tif-eu laer aer teugar teu hawkhaeq nyiq jeq jav nga. Aqyuif nyi-eu, aqgar dui hawlar ma. Hawkhaeq nyiq jeq jav nga. Ardanq bae-eu jeq nar, zanrdawq hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr mrlaeq-eu. Yawjeq majeq tsawrhaq tiq ghaq navnav, tsawrhaq tiq ghaq navnav laer maqpar aer ma, ngaq-anr aer ma-aer. Zanrdawq laer aernar, Miqyaer-euq zanrdawq jav nga teu. Miqyaer-euq zanrdawq jov jav nga aernar, aqdui ha maqnyir maqya sheuq-a laer jav nga lawr, nga lawr. Zanrdawq de, Miqyaer-euq zanrdawq. Nar ngar saqlaq geufluf-eu, ngar buiqcawv geufluf-awr nae, buiqsaer geufluf-eu pu Kalizaq armur jawr nar, ngar khaqmiq sheu, ngar maqnyir sheuq-eu nar, nawr ngaq-anr sanqtif tif lar-eu nga. De, ngar khawfni nawr sanqtif tif ni bidaef nga, awrjeq daef nga lawr. Nar ngar laeq nga. Haeq teugar teu nar, zanrdawq-anr lavlaeq-eu mirnae sanqtif tif ler-eu. De, sanqtif tif ler-eu. Aqdui ha aqcawq-anr sanqtif tif ler-eu maqngeur nar, ngar sanqtif bi tif ni daef-eu nar, zanrtaq khoftaq, zanrdawq hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr mrlaeq baqdanae sanqtif tif-eu laer aernar, zanrtaq khoftaq nar กฎหมาย, puzaq daezaq-eu zanrtaq khoftaq hawr-eu meuq-eu zanrtaq khoftaq. Teugar teu nar aqjox aertaq nga laer aer-eu nar, yawjeq maqjeq meuq-eu zanr nar, zanrtaq khoftaq nar maqnyir sheuq-eu laeq mae laf, aqyuif nyi-eu. Maqlaeq-a. Maqnyir sheuq khawf maqlaeq-a. De, tsawrhaq-anr beusaef khawfni maqlaeq-a. Tsawrhaq tiq ghaq aqdui ha-anr yawdoer jeq janrlar nae beuv ghae nar, teugar teu nar ป้องกันตัว laer aer-eu mae. Daqnoeq khawf beusaef nya-eu mae. Haeq teu-aq maqlaeq-a. Aerkhawf zanrdawq-anr haw nar laeq-eu mae. Maqnyir sheuq khawf laeq, hawr-eu tsawrhaq-anr saef khawf laeq-eu mae. Nar teumirnae hawngae tiqjawr zanrdawq hawr-eu zanrtaq khoftaq teugar teu yabi pav nga. Nar teu nyiq jeq-anr ngar nyaef-anr taq-iq. Uqshoe nar zanrdawq khofdawq-anr laeq-ir-eu de, ngar maqnyir sheuq-eu de, ngar saqlaq geuf taq nae maqnyir sheuq nar, nawqha-anr sanqtif bi tif jeq pyeuf-eu nar yawjeq mqjeq ngar maqnyir maqsheuq ni de, ngar maqnyir maqsheuq ni ngar danrtav jawr nae mrjeq sharkawv jeqgaf jeqka mr-eu khoer maqmr ni ngar yapir yabar gaf na lawr. Ngar meuq-eu de, meuq-eu zanrtaq khoftaq-anr lavlaeq-euq mirnae, daqnoeq nae binyaef nga lawr, kuv yabi dawv nga lawr. Haeq teukhawf ni mrlaeq-eu baqdanae aqcawq ngaq-anr sanqtif tif nga. Ghoer saqlaq geuf taq laer yapir yabar gaf lawr ngaq-aer ta laer, yapir anq lawr ngaq-aer ta laer, heulof ghae-awr ngaq-euq beu tanrjoe dae lawr ngaq-euq beu laer, nawr ngaq-anr heulof haw mae. Teu-aq sanqtif tif-eu jeq pyeuf-eu mae. Teugar teu-aq ngar aqcawq-anr sanqtif bi tif ni daef-eu maqngeur nar, aqcawq ngaq-anr sanqtif tif lar-eu nar teu-aq zanrdawq hawr-eu de, zanrdawq hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr mrlaeq-eu baqdanae sanqtif tif-eu nar, iqnan teugar teu ngar aryaer taqhuiq lar maqngeur. Teu hmq nar yawqghaq navluf maeqluf mae saqlaq lawr. Nar ngar nyiq hmq tiq hmq-anr aryaer taqhuiq lar le aqyuif nymr. Hae, teu hmq-anr taqhuiq lar le. Teu hmq aqjeq nga laer nar, sanqtif-eu de, sanqtif tif-eu hawkhaeq maqngeur nar, sanqtif tif-eu hawkhaeq teugar teu yawqha-euq zanrtaq khoftaq jav-eu nga. Yawqha-euq zanrtaq khoftaq. Haeq teugar teu hmq nar nawq-anr nae ngaq-anr ca nga. Yawjeq majeq haeq laer nga lawr aqyuif nymr. Nawr uqduq tanqnymr le nga lawr. Uqduq tanqnymr le nar nawq nae noeqtmq taq beu saqlaq ghaq nar jovni nawq-anr dawqcawq puq lar mae laer heulof-aer noeqtmq taq nae le nga lawr. Nar noeqtmq taq nae le nar beu, lekeuv naeq lar nawr saqlaq-anr dawqcawq puq nga. Dawqcawq puq ma de saqlaq-ar de laer aer nga-awq ni nar saqlaq nar yawtaeq mirnae nawq-anr laer aer nae can nga lawr. Nar nawr sanqtif tif-anr ngeur saqlaq-anr. Aqjeq mirnae sanqtif tif-ir nga nar, her saqlaq laer aqjox ghae le teu laer yawbya tiv mqbya ni yawzeu-awq mqbaw naeq ni aqcawq ngar yawf-anr dawqcawq puq ler-eu keuv laer. Teu-aq aqjeq mirnae nawr yawf-anr sanqtif tif ler nga nar, nawq-euq zanrtaq khoftaq nawr jav dzeur taq-euq mirnae aqjeq mirnae nga aernar, nawr aernar saqlaq geuf taq-a nar aqjox khawf ni ngar dawqcawq puq nar ngar dawqcawq ya puq khof mae. Dawqcawq maqpuq khof nar teu-aq nawr sanqtif tif-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawf mrlaeq mae. Haeq laer khoerlof noeq-eu baqdanae, nawr nawq-euq zanrtaq khoftaq jav-eu baqdanae, nawr aqcawq-anr sanqtif tif ler nga teu-aq, aqcawq maqsiq nya nga aqyuif nymr. Haeq teugar teu hmq-anr ja sawr lar le. Haeq teu lanrjmr paf ler-euq jeq pyeuf-eu nga aqyuif nymr. Yawjeq majeq haeq laer aer ma ngar. Nawr beu guiqlanq shar ngae lawr. Hawqdzaq dzaq ngae guiqlanq shar ngae yawqjawr navmaqnuiv nuitaeq nuitaeq-aer shar nga lawr. Nawq-euq zanrtaq khoftaq nga teu lawr. Guiqlanq shar ngae yawqjawr navmaqnuiv nuitaeq-eu. Haer nawr tiqgar paw ir nae saqlaq tiqghaq nav nav, tiqghaq nav nav guiqlanq shar ngae miqnuiv laer bi-aer nae guiqlanq shar shar jawr mawr nar, hur saqlaq ghaq jov ghae ler heu. Guiqlanq shar miqnuiv maqnuiv taeq ni shar nga-iq laer nawr yawf sanqtif tif-ir nga. Tif-ir khoer-aq aqjeq mirnae nga laer aernar, saqlaq khoerghaq laeq mirnae tif-ir-a nar maqngeur-a. Nawq-euq zanrtaq khoftaq jav-eu mirnae nawr aqjox jav nga laer nar, guiqlanq shar nar miqnuiv ghae nuitaeq-a laer nawr zanrtaq khoftaq lof jav dzeur taq nga. Nar nawr nawq-eu lof-aer nawq-euq zanrtaq khoftaq lof maqdur ler nar, nawr khoerghaq lavlaeq mae laer dur mirnae sanqtif tif-ir nga. Haeq teugar teu-aq khoerghaq-anr maqtaf nga, nawq-anr taf daef nga teugar teu-aq. Haeq nar nawr teulof ghae nar, nawr saqdaq-euq lanrjmq-anr paf ler-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, nawr yawqha yawqha zanrtaq khoftaq taqdov taq-awr nae heulof janr nar, heulof tsaq mae, heulof maqjanr nar maqtsaq laer, nawr nawq-eu hawkhaeq nae taef dar-eu jeq pyeuf-eu mirnae aqyuif nymr. Haeq teumirnae nymrcif aqdui ha gar hmq-anr ja sawr lar-eu. Teumirnae ngar aqyuif nyir-anr yawawq laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Ngaq-euq gharduq-aq de, ngar Miqyaer sharpov-eu saqlaq nae maqbi lavtsoeq lar. Ngar Miqyaer-anr sharpov-eu tsawrhaq nae maqbi gheuka lar. Miqyaer-anr carjaw teuq-eu khawfni tsawrhaq nae maqbi gheuka lar. Ngar heulof-aer ma aqyuif nymr. Yawjeq majeq, ngar uqduq tanqnymr ler nae dawqcar, awr jeq Miqyaer jaceuq ler ngae, khoerba deuq-anr เวที laer kur nga lawr deuq aqbur lawr. Ghawrle dav taq-anr nae dawqcar sheuqghae deuq, ngar siqnya ngar teu aqyawfmaf daefzir teu-aq maqmuiq-a laer, yakhawf dawr aqjeq ngaeq maer taq laer, nar tiqghaq nav nav nar haq laer nga. Tov ghae tsawrhaq bi sheuqghae lar-eu mirnae, maqhageuf coer nya ngar laer nae nawr khoerngae nan-aq guiqlanq shar khawfni nawq-eu nuima-anr maqpar lar mae teugar teu-aq, nawr khoerghaq-anr sanqtif tif ler taq-euq mirnae, dawqcar sheuqghae khoerghaq-anr sanqtif tif ler taq-euq mirnae, nar ngar nar tsawrhaq baqdanae ngaq-anr maqbi gheu tsoeq lar Miqyaer jaceuq-aq. Aqyawf shuif aqyawf aqjeq laer daef khawfni ha ngeur khoer-aq, baqdeuq ler nae dawqcar sheuqghae laer khoer-aq, aqyawf-anr nae Miqyaer yawnyaf yawkaq bi jav. Ngar iqnan Miqyaer sharpov lar-euq mirnae, dawqcar khoer ngar Miqyaer-anr tsovtsaf taq-awr nae ngar car ma. Tsawrhaq baqdanae ngaq-anr maqbi gheu coq lar nga. Teumirnae, bala tav davler-awr nae, aqjeq aqjox pyeuf-eu tsawrhaq gardeuq Miqyaer-anr car jaceuq luf khawfni, ngaq-euq gharduq-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae, ngar tsawrhaq-anr haw-awr nae Miqyaer jaceuq maqngeur. Ngar tsawrhaq-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer jaceuq maqngeur. Aqyawf aqjox daef pyaev taq-awr nae aqjox ghae taq-awq ni aqyawf dawqcar sheuq-aer lar-awq ni aqyawf hawr nae Miqyaer-anr taf-eu taef mae ngaq-anr jeq maqtaf. Ngar dawqcar car-awr nae Miqyaer jaceuq taef ma. Aqyawf-awr nae aqyawf Miqyaer ngaeqcawq ler luf. Teumirnae, iqnan, nawr heu hmq-anr maqkhanq dzanr nyani, nawr nuima teusiq nawq-eu zanrtaq khoftaq jav nga lawr. Ur, yawpyaev-eu laer daef-eu tsawrhaq dawqcar maqya sheuq-a, teudeuq sheuq-a lar nar, ngamaf hageuf coer nya laer aer-eu nar, nawr Miqyaer-anr car jaceuq ngae maqpar lekeuv nya-eu mae. Nar nawr maqpar povmawr nya-eu mae, yawmuiq yawshawr shawr daef-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav maqpar jawr-eu mae. Nar nawr Miqyaer maqpar ya jaceuq-eu mae, aqyuif nyir-or. Haeq teumirnae, iqnan aqdui ha yawdaef daef teu aqcawq-anr sanqtif maqtif ler-eu ni khoertiv-anr ya lekeuv nga. Aqcawq-anr sanqtif tif ler dzeur-euq nar, aqdui ha naef saqdaq-eu lanrjmq-anr paf le nga. Lanrjmq-anr paf le dzeur-euq nga. Nar yawjeq majeq saqlaq tiq ghaq nar nar, aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq nga lawr, maeqnya duidui khawfni. Aerkhawfni aqyawfmaf daefzir teu teu tiqpawf-ir dzawgeuf par maqghae nga lawr. Nar, arhuba ngar guiqlanq saflar paw artiv maqgor lar maqhuiq lar ngae-aq, ur, saqlaq teughaq maeq gar aqsur-aq narhaq nanr. Aqjox-aq daef maer taq, aqjeq-awq ja maer taq laer aer mirnae, uqduq tanqnymr le-awq ni guiqlanq dawqmaeq gar maqnarhaq nga. Khoerlof ghae teugar teu naef saqdaq-eu lanrjmq-anr paf ler taq lawr nya laer ngaq siqlar nya. Aqjeq mirnae, naef saqdaq teu-aq saqlaq guiqlanq dawqmaeq gar maqbi narhaq-euq laer bi hawtsov-eu ghae-aer nae bi sanqtif bi tif-eu jeq pyeuf nga nga. Nar-eu mirnae ngar aqnymr-aq hawkhaeq par le, aqjox par nga laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur keuv maeqnaeq taq nga. Teugar kawv tafler nae de, saqlaq khoerghaq aqjox daef khawfni de, nawr yawf nae maeq gar ya narhaq nga laer, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr khoerlof maeqnaeq taq kar nmr ba ngar yaerbof ardeuv yurlaf ma. Teugar teu haeq laer nga aqyuif nyir-awr, nawr saqlaq khoerghaq aqjox daef khawf ngir, nawr jawrnan nan le-awr nae aqyawf guiqlanq dawqmaeq gar narhaq ngar naeq ya de. Yaerbof tiqdeuv saqlaq khoerghaq gui ngae tiqjawr, aqyawf nae gui-euq khoer, aqyawf nae maeq-eu khoer lof maqngeur, yawshawr saflar nawq-anr tiqjeq par pannaeq nya siq. Nawr jan ma laf aqyuif nyir-awr, nymrcif ngar yaerbof ardeuv tiqdeuv yurlaf-awr nae ngaeq khawfni, ngar maeq lof maqngeur, Miqyaer nawq-anr tiqjeq laer panmaeq naeq nya. Teumirnae nawr ya narhaq laf. Saqlaq khoerghaq aqjox daef pyaev taq-awr nae aqjox ghae lawr khawf gawrdeuv davlar nae guiqlanq dawqmaeq lar-euq khoer-aq, aqyawf hawr nae Miqyaer nav jav-eu, Miqyaer aqyawf-anr yurdov dzae mae, Miqyaer aqyawf-anr yarkhaq dar-eu mae. Nawr aqyawf-anr yarkhaq dar maqloq-a, nawr aqyawf-anr sanqtif tif ler maqloq-a. Nawr aqyawf baqdanae Miqyaer-euq dawq maqnarhaq nyani maqya pyeuf-a. Teumirnae, iqnan ngar aqyuif nyir-anr heu garkawv-anr tafler-awr nae ja sawrlar mawf mya. Hae, sanqpaq Sawrluv khawfni, aqyawf aqcawq sanqtif tif ni daef mae. Sanqtif tif ni daef-eu khoer, de, tiqghaq-ir aqyawf-anr sanqpaq maqbi geuf ni laer yurkaq ler laer tiqghaq-ir maqyurkaq ler-aq. Aqjeq mirnae nga laer nar, Daqbir aer-eu de, Miqyaer nae tsaqtsov laf tsawrhaq Miqyaer nav javluf, Miqyaer nae tsaqtsov laf tsawrhaq-anr toeqciv nar, yawlaeq maqjav-eu laer maqbaw-a. Yawlaeq maqjav ni-aq maqpyeuf-ir nya laer aermawf nga. Nar-eu mirnae, Daqbir aer-eu nar, sanqpaq Sawrluv aqjox daef pyaev ghae-awq ni, nawq-anr maqtaf-a. Nawr-aq Miqyaer pyarpov nar ghaq laer, aqyawf teu-aq aqyawf yawf Miqyaer naeq-aer aqyawfnyaf bi jacawq laer heulof aer taef mae. Nar-eu mirnae iqnan aqdui ha teugar kawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar le. Nar-eu mirnae iqnan nawr aqcawq-anr sanqtif tif ler-eu teugar teu nawq-euq zanrtaq khoftaq jav-awr nae nawq-euq hawkhaeq lof maqtsaq-euq mirnae sanqtif tif ler luf nar, iqnan ngar nawq-anr khoerlaer aernaeq mawf mya. Noeqpov noeqpar-awr nae hawkhaeq teugar teu par-awq laer, iqbax noeqpov noeqpar aermawf maqngeur de. Haq-awr jeq nawq-euq nuinoeq teugar teu noeqpov noeqpar-awq laer aergeuf le. Nawr khoerlof-aer javluf nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae Miqyaer sharpov taq tsawrhaq nav-ir ir mae. Tsawrhaq nae lavmuiq nar-awq Miqyaer jawrgar lekeuv, tsawrhaq nae maq lavmuiq nar-awq ni, baqduq khanq-anr ir-anr ghae laer khoerlof-aer taqbi ghae laer, tsawrhaqzaq tiqghaq nae ngaq-anr sanqtif maqbi tif lar laer arpaer yadaq nga. Aqdui tsawrhaqzaq nae sanqtif bi hawtif ni maqdaef ni arpyar daq-eu lof-aer, aqdui ha tsawrhaqzaq tiqghaq-ir sanqtif maqpar tif ler mae laer arpyar yadaq nga. Iqnymr teugar teu-aq lawr. Nar teumirnae nawr sanqtif maqtif ler ni daefnya-euq nar de, aqcawq-anr sanqtif maqtif ler ni daefnya-euq nar, nawr guiqlanq saflar paw artiv gawrlar-awr nae, nawr laqkhaq caer caer daefnya-awr nae Miqyaer zmq nya-eu tsawrhaq pyeuflar shawq-euq mae. Nar-eu mirnae iqnymr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma iqnymr. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqmya de, iqnymr cif nawr ngamaf nae jawr nae nawr sheuqghae naeqlaf mirnae, nymrcif ngamaf aqcawq-anr sanqtif tifler-eu ta, Saqdaq-euq lorjmq-anr pafler-eu jeq pyeuf nga laer ngamaf yasawf lar ma. Ngamaf-euq maernui toeqpan naeqlaf. Nuima saflar-euq maernui toeqpan naeqlaf. Nuima saflar-eu naqbawr toeqpan naeqlaf. Nawq-eu dawq taq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Aer-eu lof-aer iqnan ngamaf-euq nuima lafkhoer bidaef-ar nya. Nawq-eu dawq taq yawtsaq yawdawr dawq mae laer aer mae. Yawtsaq yawdawr dawq-anr siqnya ngae tiqjawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf mae laer aer mae. Nar-eu mirnae nymrcif ngamaf-anr puirpyaeq naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq gardeuv-anr zafkale-awq. Heugar deuv narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer laeqhmq lawq. Mirtsaq mirmuiq bipyeuf lawq. Ngamaf-euq saqlaq geuf-awr nae, ngamaf aqyuif geuf-awr nae maeqnaeq laf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar-eu ma. Aqmeq, aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr haw-ir ma, aqyuif aqnyir de. Aqduimaf tiq hmq tiq hmq-anr haw-ir ma. Uqshoe ngar arcuiv dawqpaeq arcuiv baetaq naeq-euq lawr ma de. Nar-euq mirnae tiqkawv lof haw-ir ma. Garkawv uqdzan nar aqjox nga laer nar, aqcawq-anr sanqtif bitif-eu hawr-eu, aqcawq-anr sanqtif tifler-eu-aq, Saqdaq-euq lawrjmq-anr pafler-eu jeq pyeuf-eu mae laer. Ardanq bae-euq jeq nar, aqcawq-anr sanqtif bitif ni taqdaef laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae jeq ter jalar ma, aqyuif aqnyir-anr arlawr lawr ir ma, aqyuif aqnyir-anr. Heu garkawv nar, teu hmq nar, saqlaq geu ghaq khawf maeq mae. Aerkhawf ni ngar iqnan jalar-euq nar, saqlaq deuq-anr myaqmyaq aermawf-eu ma, aqyuif aqnyir de. Sanqtif tifni maqya daef nga laer lawr. Haiq gar deuv haw ma, aqyuif aqnyir-anr laer aer-eu dawq gaq haw law maqsiq, aqyuif aqnyir lawr. Saqlaq tiqdeuq nar nar, laer aer mae lawr. Ngar daeflof taqdaef, ngar maeqlof daef-awq laer lof mae. Teu nar aqgeu deuq nae lar-euq nga laer aernar, ngar hawmawr ma, aqyuif aqnyir, aqgeu deuq nae lar-euq nga laer. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 1-awr nae 3-anr anr-eu teughaq teu lawr. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq nga. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo-anr aermawf maqngeur-a. Paqliqsaer deuq aermawf-a. Paqliqsaer deuq aqyawfmaf maeqlof-aer nawmaf daefcaw. Aerkhawf aqyawfmaf daeflof-aer taqdaef laer heulof-aer naeq nga. Nar khoer yurlaf-awr nae saqlaq deuq khawfni zmqlar jeq nga lawr. Ngar daeflof taqdaef, ngar maeqlof-aer daef-awq laer heulof-aer aerlar nga. Teu-aq tiqpawf-iq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur nga, aqyuif aqnyir-or. Gar haw ngae lawr. Teu nar sanqtif tif-eu garkawv khawf dovlar-euq nga laer mawrlar nga, aqyuif aqnyir-or. Haiq gar haw ma, aqyuif aqnyir-or. Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 6-awr nae deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer taq nga de. Ardanq bae-euq jeq-anr dzaw-ir ma, aqyuif aqnyir de. Ardanq bae-euq jeq nar, ardanq bae-euq jeq nar de, aqcawq-anr sanqtif bitif-eu zanrdawq hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr lavlaeq-euq, uqshoe ba ngar aer dzeur ma de, zanrdawq hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr lavlaeq-eu nar aqjox-a laer de. Nar, haiq gar deuq yaerbof-anr deuq gui ma, Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq de, deuvzaq 6-anr nae deuvzaq 7 lafkhoer lof taq nga. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer nae yawnyir tiq ghaq-anr bimr laeq nar, khoerghaq-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav yawnaf-anr de bafpuf ir-eu tsaq mae laer heulof-aer taq nga. Nawr hawr nae ngar yawdaef daef-eu de, aqdui yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr tsawrhaq de, yawnyir nyir laf-anr tiq ghaq, tiqpawf-ir yaerbof maqsiq nya tiq ghaq-anr khawfni aqdui ha de, tiqpawf-ir yaerbof maqsiq nya tiq ghaq-anr khawfni aqdui ha bimr laeq ni maqya mr nga. Aqgar deuq aertaq lawr, aqyuif aqnyir tiq ghaq-anr bimr laeq nar laer aertaq nga. Khoerghaq-euq kawqlanr lolaeq laeqma paf-awr, iqmalavshav naf-eu yawnaf-anr bafpuf ir-eu tsaq mae laer aqyuif aqnyir haiq gar deuq haw ma lawr. Jan lafkhoer nae tiq ghaq-anr bimr laeq nar laer aer-eu teugar teu-aq, nyiq dzerdzaq-anr haw ma, aqyuif aqnyir de. Ardanq bae-euq jeq nar, aqdui maqnoeq maqdur jawrgar lavlaeq nga lawr. Aqjox lavlaeq nga laer aer nar, yawjeq majeq de, nawr Kalizaq armur jawr nae, de, Kalizaq armur jawr nae, nawr buqcawv geufluf laf, buqsaer geufluf laf, nar nawr maqnyir sheuq nga lawr. Maqnyir sheuq-eu mawr nar, aqcawq de, aqcawq hawmawr ngae tiqjawr de, nyiq jeq aer ma de, aqcawq hawmawr ngae tiqjawr, Ardanqbae jeq-aq aqcawq mawr ngae tiqjawr, aer, Kalizaq khawfni maqnyir sheuq nya ngar-aer beu laer. Hawr-eu yawshuif janlar-eu deuq khawfni maqnyir par sheuq-ir nga. Haeq nar, nawr sheuq-eu baqdanae, yawjeq majeq aer ma de, nawr sheuq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq saflar paw jan-eu jeq maqkhav lar-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr bimr laeq nar, nawq-aq, kawqlanr lolaeq laeq ma, paftawf-awr nae baqdeuq-anr yawnaf tsanr-anr bafpuf-ir-a tsaq nga. Muiqdzaeq mae laer aertaq nga. Hawr-eu dzar tiqjeq aer-eu nar, dawqmaeq maeq-eu, dawqmaeq maeq-eu de. Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq nar, de, janlar-euq nar, kakhof-eu jeq za-euq nar, aqjox daef khawf daefnya-eu mae laer nawr heulof maeqnaeq nga. Jirbaq dawr-awq dawr nya mae lawr, smrkhoeq khoeq nya mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kakhof naeq dzeur-eu mae. Mrshar baqdanae maqpar ngeur-eu mae laer nawr maeqnaeq nga. Maeqnaeq nae nawq nae maeqnaeq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur janlar-euq tsawrhaq tiq ghaq laeq-ir-awr nae coq-ir-eu nar, nawq-aq, khaqlo lolaeq laeq ma kawqlanr paftawf-awr nae, iqmalavshav yawnaf tsanr-anr bifpuf-ir-a tsaq-euq mae laer heulof-aer aer nga. Aernar, hawma, aqcawq-anr sanqtif tif-eu, deuvzaq shif-anr hawma de. Deuvzaq shif-anr, aqcawq-anr sanqtif bitif ni mr-eu mirtsaqzaq ghawqshaq shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqcawq-anr sanqtif tif-eu jeq jav-eu yawduq baw-eu mae. Aerkhawf, aqcawq-anr sanqtif bitif-eu tsawrhaq ghawqshaq shaq-aer yaghae saef taef-a laer, heugar heudeuv nar aqgeu jeq aermawf nga laer aer-euq nar, nawr hawr nae ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-awr, sanqtif tif-eu jeq-aq, jav-eu yawduq baw-eu mae laer aertaq nga. Nawr maqcaev dzeur nya. Nawr aqcawq-anr sanqtif maqbi tif nar, aqcawq khawfni nawq-anr sanqtif bi tif lar-eu jav-eu mae, maqcaev dzeur nya laer mawf-a. Yawduq baw-eu mae laer. Aerkhawf, aqcawq-anr sanqtif bi tif ni daef-eu tsawrhaq de, ghawqshaq shaq-aer yaghae saef taef-a laer heulof-aer aertaq nga. Nar teumirnae nawr nae ngar iqnan sanqtif tif gar maqcaev dzeur nya nga. Sanqtif bi tif lar gar aqcawq aqdui ha haw ngae sanqtif bi tif lar gar maqcaev dzeur nya. Nar nawr tiqjeq janr nya, yaghaqler nya nga. Teu hmq-anr yaghaqler nya-eu, aqcawq-anr sanqtif bi tif ni daef maqngeur de. Aqdui aqcawq-anr sanqtif maqtif ler ni yaghaqler nya nga. Aqyuif nymr, teugar teu aermawf nga, sanqtif tif jav jav mae laer nar jav-eu mirnae aqdui ha aqjox ya lavsav nga laer haw-eu ma. Aqyuif nymr, Lormav deuvma 15 deuvzaq 1-anr nae 2 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqdui jan-eu ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq yawqkhav nuikhanr shirni mr-eu maqngeur-eu, ghaq baq-eu deuq-eu khavbaev caw pi-eu tsaq mae laer. Ngar heulof-aer ma, nawr Kalizaq geufluf-eu armyav khof khof lar-eq. Nawr Kalizaq geufluf-eu teu 20 khof byan maqlaf? 20 khof, 30 khof laf, 40 khof laf, 50 khof laf? Yawmuiq ngar, nawr Kalizaq geuf-eu. Aqdui de, Kalizaq geuf-eu myanlar-awr nae, jan-eu paw ghaqkhav lar-euq tsawrhaq yawqha nuikhanr shirni maqmr-a. Ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-eu khavbaev caw pi-eu tsaq mae. Aqjox aermawf nga laer aernar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar myanlar-awr nae guiqlanq saflar paw artiv ghoflar teugar teu-aq, aqcawq-anr bi haw teq laer maqngeur nga. Tiqghaq navnav yawduir ma haw teq nya. Yaerbof-euq maqsiq nyani, Miqyaer-euq yaerdawq maqsiq nyani, guiqlanq shar-euq maqsiq nyani, gardzaq garkawv dovlar nar khawfni, ngoer pyaev lef ngoer pyaev lef-aer uqduq tanqnymr maqlarni, aqjeq shaqler-eu ngar teu laer heulof-aer bidaeq laer maqngeur nga. Teudeuq-anr gheu tur laer nawq-anr jan-eu hawrjeq, jan-eu ghaq bi khavlar-eu teugar teu teudeuq-anr bi gheu tur laer nga. Teudeuq-anr bi haw teq laer maqngeur nga. Teudeuq-anr bi haw teq laer maqngeur nga. Nar tiqghaq navnav heulof noeq nga lawr. Or, yaerbof haw ngae-aq, jirbaq dawr nya ngar, aqjeq janr nya ngar taq, teu baqdanae shiqbur lanma gar-anr maqngeur nga. Nar nawr heulof siqnya nae aqcawq par maeq-ir nga. Nar aqcawq nawq-anr lof maqsiq nya nga teu. Maqsiq nya mir-aer nawr par maeq-ir nar, haeq-eu deuq par cawq-ir nga nar. Nar nawq-eu nuijan teugar teu, nawq-eu jan ghaqkhav lar teugar teu, nawr aqcawq-anr huiqlar manrlarni maqjanr ni aqcawq coq-ir ni janr-euq nar, nawq-eu nuijan ghaqkhav lar-eu teugar teu-aq, tiqjeq gaqdanr maqpar tsoeq mae. Sanqpaq Yeqsur gharduq aertaq-euq mae. Deuvzaq nyiq-anr heulof-aer taq mae. Aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr de, muiqni de, aqyawfmaf nuikhanr shirni maeqnaeq, mrnaeq-eu mrnaeq-awr bihuiq bimanr lar-eu tsaq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae, aqyuif nyir de. Nar teumirnae aqyawf ha-anr bihuiq bimanr ni mr-eu tsaq nga. Aqdui ha jan-eu ghaqkhav-eu teugar teu-aq, aqcawq-anr bi haw teq-eu, aqcawq-anr bi coq-ir-eu laer maqngeur nga laer hawma. Gardeur boftaq mae, aqyuif nyir. Laer gardeur hawma. 1 Gawrliqtu deuvma 8 deuvzaq 9 nae deuvzaq 12-eu teugar nar, lawrshaer-eu, de, lawrshaer-eu dzaq-eu garkawv, aqpoeq lawrdzar dzaq-eu garkawv aertaq nga. Aqpoeq lawrdzar dzaq-eu garkawv nar, gar heu nar yawduir maqaer ngaeqcae cae-eu jeq jav. Tiqdeuq nav nar, gar ghaqkhaer Pawrluv aertaq nar, nuijan ghaq maqkhav-eu tsawrhaq deuq-aq, aqpoeq lawrdzar maqdzaq peuq-a laer mawf nga. Aerkhawf ni, nuijan ghaq khavlar-eu tsawrhaq taq, aqpoeq lawrdzar khawf dzaq peuq-euq mae laer. Aqjeq mirnae nar, aqpoeq lawrdzar lawrnaeq-eu tanqpanq aqma lawrnaeq-eu khoer-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer siqnya-eu mirnae dzaq nya, dzaq peuq-euq mae laer lawr. Aerlawr khawf ni, jan paw ghaq maqkhav khoer-aq maqdzaq khmq-a laer aqyawfmaf noeq mae laer taq nga. Nar teumirnae, iqnan nawr aqgeu tif-ir jawrluf le. Nawr, awrjeq, tanqpanq aqma-anr lawrnaeq-eu dzar khoer dzaq khmq mae laer siqnya-eu khoer tiv-anr, jan-eu ghaq khavlar khoer tiv-anr jawrluf ma laq? Maqngeur nar aqgeu tiv-ir jawrluf le. Ngar ni nya, nawr jan ghaq khavlar-eu teugar teu yur-awr nae, yawnyir yawtawr jan ghaq ba-eu tiq ghaq-anr sanqtif bi tif nar, nawq-euq jan-eu ghaq khav-eu teu-aq tiqjeq gardanr maqpar tsoeq mae. Tsawrhaqzaq-anr lavdaef-eu maqngeur, tsawrhaqzaq-anr lavsaef-eu jeq pyeuf-awr, tsawrhaqzaq-anr bihuiq bimanr lar maqngeur, bi teq bi awv-ir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq-euq jan-eu jeq teugar teu, tsawrhaq khavlar teugar teu, aqjeq aqgeu paw zmq le. Ngar ghaq khavlar-eu mirnae ngar jan jir ma. Ngaqlur ngar, ngaqlur ghaq maqkhav nar maqdzaq nya nawmaf. Ngar ghaq khav mirnae dzaq nya le. Ngar jan paw tsawrhaq khavlar mirnae dzaq nya le. Nae nawr tov aer aer dzaq ma laq? Nawq-euq ghaq khav-eu, nawq-euq jan paw ghaq khavlar teu-aq, tov lor bi dzaq-eu laer maqngeur. Tov lor bi janr haw-eu laer, tov lor aqcawq-anr bi byaq-eu laer maqngeur. Nuijan ghaq baq-eu tsawrhaq-anr bi gheu tur laer, bi gheu tur laer nga le. Bi gheu tur laer, aqyawfmaf aqdui ha-anr narhaq lar ngae ja shaw naeq-eu laer. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae aer gardeur haw ma. Gardeur-anr ghaqkhaer Pawrluv aqjox aertaq nga laer, laer taq nga. Deuvzaq 9-anr de. Aerkhawf nawmaf, de, aerkhawf nawmaf mrkhmq mae laer mr-eu baqdanae, ghaq baq-eu tsawrhaq-euq gharduq sanqtif tif-eu, sanqtif tif duq maqya pyeufni yanr-awq laer. Teumirnae gardeur aertaq nga nawr, nawr mrkhmq ma laer noeq-eu khoer mr-euq baqdanae, de, ghaq baq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr sanqtif tif duq maqya bipyeuf ni yanr-awq laer taq nga. Nawq-euq nuijan ghaq khavlar-eu teugar teu tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr sanqtif bitif ni maqya mrni janr-awq laer, nawr dzaqkhmq ma laer noeq ma laq? Nawr dzaqkhmq ma laer noeq nar, nawr dzaqluf-eu teugar teu aqcawq sanqtif maqbi tif ni yanr-awq laer mawf nga. Nawr jan-eu teugar teu, nawr aqcawq, nawr jan-eu teu ghaq khav-eu teugar teu baqdanae aqcawq sanqtif tif nar, aqjeq gardanr tsoeq nawr ghaq khavlar-eu teugar teu-aq, heubar ghaq baq-eu khoerghaq nav khawf ni gardanr maqtsoeq ni par pyeuf-ir nya-eu mae. Aqyuif nyir-or, gardeur aertaq de. Nawr jan-eu teu ghaq khav-eu teu lawr, teu baqdanae nawr mrkhmq ma laer dur-eu jeq mr ngae tiqjawr, ghaq baq-eu, de, ghaq baq-eu jan paw ghaq baq-eu tiq ghaq-anr sanqtif maqbi tif ni yanr-awq laer aertaq nga. Nawr jan-eu ghaq khav-eu nawr yawqjeq navluf siqnya ma, yaerbof siqnya jir ma laer aernae, nawr mrkhmq ma laer dur nae mr-eu teu, ghaq baq-eu jan paw ghaq baq-eu tiq ghaq-anr sanqtif bi tif-ir nar, nawr-aq nawq-eu jan-eu ghaq khav-eu teu-aq, tsawrhaqzaq-anr gheu tur maqpar ngeur mae, gheu coq-eu jeq pyeuf-eu mirnae tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aermawf nar, nawq-eu jan-eu ghaq khav-eu teu-aq, jan-eu ghaq baq-eu khoerghaq nav khawf maqtawq ni pyeuf-ir nya-eu mae. Nar-eu mirnae, gardeur bar gui tsaf-iq ma. Deuvzaq 10-anr aqjox aertaq nga. Deuvzaq 10 aertaq nar, nawr khoerlof-aer ghae-eu jeq siqnya tsawrganr anr-eu tsawrhaq garnae, tanqpanq aqma mawrkawr jav-eu nymr-euq, de, jav-eu nymr-euq lafkhoer nuir-awr dzaqluf gar, zaqsiq nuirsiq ghaq baq-eu tiq ghaq mawr-euq nar, aqyawf nuima khaqlar-awr nae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu dzar, dawq dzar, dzaqdzaq dawrdawr, dzaqdzaq dawrdawr-anr dzaq-eu maqngeur-a lor laer aertaq nga. Yawjeq maqjeq laer nga lawr. Ngar yawjeq maqjeq naeq-a. Ngar nar ghaqkhav-eu tiq ghaq nga lawr. Jan ngar le ngar, Sanqpaq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr gui-awr nae ngar siqnya ngar teu. Tanqpanq aqma-anr lawrnaeq-eu lawrdzar teugar taq jeqjeq gardanr maqsiq-a taq dzaqnya mae laer ngar siqnya. Aerlawq aqyuif aqnyir ngaq nae jawrluf, ngaq nae lafov tiv jawrluf teugar teu, Lawr, lafov tiv jawrluf teugar teu maqdzaq hmq-a laer noeq-a, dzaq nar guq dzaq lar laer. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf arhu lawrcif tawqtaq-euq mirnae, aqyawfmaf khoer hmq-anr jansheu taq-awr nae guqdzaq lar gar mawr taq-euq mirnae, aqyawfmaf-euq ghaq teugar teu maqkhav, maqkhav baqdanae aqyawfmaf-anr guqdzaq lar, aqyawfmaf-anr coeq-awr deuq nga. Nar-eu mirnae iqnan ngar laer aer nga lawr, iqnymr yawjeq mqjeq ngar nawmaf naeq-aer le nga lawr. Nawmaf naeq-aer le nar, aqcawq aqpoeq lawr-eu dzar gawr khoer uqtanqpanq aqma mawrkawr lawrnaeq-eu aqyaf uqduq khoer ngaq-anr bafnaeq nga lawr. Ngar Kalizaq gar nae, ngar siqnya ngar teu khoer-aq, gawrdui lawrnaeq khoer tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aqyaf uqduq tav dzaq nya mae laer ngar dzaq nga lawr. Ngar dzaq nar gawrdeuq aqjox noeq-a iqnymr. Gawrdeuq aqjox noeq-a, nyiq jeq noeq mae. De, aqghoer, aqpoeq lawr dzar aqjox dzaq ler teu, maqdzaq nya maqngar, saqlaq ghaq aqjox dzaq ler-eu. Nar dzar tiq ghaq nar, ur, saqlaq dzaq nya gar, dzaq nya taef-a laer nae dzaq ghae nga. Dzaq ghae nar aqyawf nuima lafkhoer guv nga teu. Nymr guqdzaq lar maqsiq, nymr janr lar maqsiq, aqghoer aqjox ghae lar maqsiq laer, haeq teugar baqdanae aqyawf-anr maqshawr ni pyeuf nga. Nar, ngar baqdanae aqyawf-anr lavcawv nga. Nar dzar tiq ghaq khawfni haeq laer nga. Ngar par dzaq ghae nar, aqcawq khawf par dzaq ghae nar, aqyawf khawfni Kalizaq geufluf gar nae khoer ngamaf dzaq-eu keuv nawr maqdzaq peuq nya laf laer aqcawq tov hawlar gar guv khawfni par dzaq-eu jawr nga. Tsawrhaqzaq deuq aqyawf tif navluf-anr tiqkawv lof maqjawr mirnae, nar khoerlof par dzaq nar haeq aqyawf guv guv tsir tsir dzaq mirnae aqyawf-anr coeq-awr deuq nga. Nar teu ngar ghaq nga Miqyaer ngaq yarkhaq davlar. Aqghoer aqli-or, nawq-anr jan-eu jeq teunav nav-aer ghaq bi khavlar teu aqcawq-anr gheu tur paw maqngeur, bi coq-ir-eu laer ghaq bi khavlar maqngeur de laer, nawq nae jan-eu paw ghaq khavlar tsawrhaq khavlar tiqjeq jeq gardanr maqtsoeq nga. Aqcawq-anr lavdaef maqngeur, aqcawq-anr lavsaef nga laer ngaq-anr khoerlof-aer aerlar nga. Nar-eu mirnae, iqnan aqdui ha heugar heu gui ngae tiqjawr khoerlof mawrlar-euq mae. Aqyuif nyir-awr, nar-eu mirnae gardeur aertaq-eu khoerlof taqjanr laer khoerlof aertaq nga. Aqyuif nyir de nar par gui-iq ma. Deuvzaq 12-anr nae, deuvzaq 11 nae 12-anr gui-iq ma de. Nawr khoerlof-aer janr nar de, nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq siqnya-eu tsawrganr khoer-euq baqdanae Kali nae shirdan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr cawv-ir-eu, bi cawv-ir-eu tsaq lor laer. Nawr khoerlof-aer ngar ghaqkhav ma laer durnae dzaq-awr nae, de, dzaq-awr nae, khoerlof janr nae, de, ngar gardeur boftaq nga lawr. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq siqnya-euq tsawrganr laer aer nga lawr. Nawq-euq siqnya-eu tsawrganr ngar dzaw taq ma lawr. Yaerbof dzaw taq-awr nae, dawrtawv-eu dzaw keuv taq, hawjeq dzaw keuv taq mirnae dzaqnya mae laer dzaq nga lawr. Teu dzaq-eu baqdanae, de, baqdanae Kali nae shirdan-eu ghaq baq-eu tiq ghaq-anr, de, bi cawv-ir-eu tsaq lor laer taq. Nawq-anr bi sheuq ghanr bi sheuq bym laer, Miqyaer nawq-anr tsawrkhav bi khavlar taq-eu, nawr aqcawq-anr lavcawv-eu tsaq lor laer heulof taq nga. Deuvzaq 12-aer laer taq nga. Nawmaf aqyuif aqnyir deuq-anr khoerlof-aer mrbanq-awr, aqyawfmaf-euq ghaq baq-eu zaqsiq nuisiq-anr, de, lavnar naeq-eu-aq, Kali-anr mrbanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq mae. Teumirnae nawr yanr-awq de, ngar keuv yanr ma. Ngar yaerbof siqnya jir nga laer-aq, yawqjeq navluf janrnya jir nga laer-aq, ngar maqjan ghae. Ngar maqjan ghae. Aqjeq mirnae nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq-eu, nawr siqnya tsawrganr, de, nawr siqnya-eu, nawq-euq siqnya tsawrganr teu baqdanae dar, Kali nae shirdan tiq ghaq-anr lavcawv-eu tsaq lor. Ngar yawnya baqdanae lavcawv-eu tsaq lor. Gardeuv-aer taq de, nawmaf aqyuif aqnyir deuq-anr khoerlof-aer mrbanq-awr, aqyawfmaf-euq ghaq baq-eu zaqsiq nuisiq-anr lavnar naeq-eu khoer-aq, Kali-anr mrbanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mrbanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar heulof-aer ma, ngar yaerbof dzaw taq ma, yaerbof gui taq ma. Aqjeq dzaqhmq maqdzaqhmq-aq ngar siqnya ma. Aqjeq mrhmq maqmrhmq-aq ngar siqnya ma. Aerlawr khawf, ngar teu baqdanae aqcawq-anr coq-ir ni ngar maqjan. Geu tur paq-aer jan le. Ngar khoerlof janr-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr mrbanq-eu mae. Mrbanq-eu mae. Yaerbof tiqdeuv-aer taq, Gaqlaqtiv deuvma, Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 16, 17-anr taq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflarni laejae ngae, aqduimaf iqbaxzaq nga laer mawrlar nar aqjox janr laer taq. Nawr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ghaqkhav ma laer dur ngae, nawr iqbaxzaq, nawr Sanqpaq Yeqsur mrlaeq nga laer pardov-aer nya-ir de. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof-aer naeq ma. Nawr hawr nae ngar, De, aqcawq-anr sanqtif bi tif ler-eu teu-aq lawr. Aqcawq-anr sanqtif bi tif ler-eu teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr mrlaeq-eu jeq pyeuf nga. Zanrtaq khoftaq-anr maqngeur-eu zanrdawq-anr mrlaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr mrlaeq-eu jeq pyeuf nga laer heulof mawrlar mae. Nar-eu mirnae, nawr nae ngar saqlaq geufluf-eu, buqcawv geufluf-eu, de, buqsaer geufluf-eu teugar teu yawduimaf ya shar sawr nga. Yawduimaf ya shar sawr nga. Heu mr shar-eu, mrkhmq mae, mrnya mae laer siqnya khawfni aqdui ha maqya mr nga laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, Kalizaq armur jawrluf khoer aqyawfmaf maqmr nya-eu, maqmr nya laer jan-awr nae aqyawfmaf maqmr peuq-euq mirnae aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer ma de. Tiqghaq navnav shafdawr baqdanae-awq mr-a aqyuif nyir-or, nawr aqpoeq lawr dzardzaq-ir nar tiqghaq navnav lawr. Ngar Kalizaq 20 khof geuflaf-eu maqdzaq peuq nga laer cawq ngar haw-awr maqsiq laer dur nae aqyawfmaf khawf dzaq aqyuif nyir-or. Haeq teu baqdanae aqyawfmaf ya cawv-ir, aqyawfmaf aer nar nawr aqyawfmaf-anr ya cawv-ir, aqyawfmaf-anr lavnar naeq-awr nae aqyawfmaf-anr coeq-awr deuq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr mrlaeq-eu jeq pyeuf mae laer taq. Ngar khawf Sanqpaq Yeqsur-anr mrlaeq-eu jeq pyeuf mae laer. Heu mirnae aqyuif nyir-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya de. Nar gardeur khawf ma. Teugar deuq nar, ngar maeq lof daef, ngar daef lof taq daef laer aerkhawf geufnya laf aqyuif nyir-or. Saqlaq geufluf-eu maqgeuf nya aqyuif nyir de. Teu-aq, nawr maeq lof nawr maqdaef caw nar, aqcawq-aq nawq-anr sanqtif tif-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr saqlaq geuf taq-awr nae maeqnaeq nga lawr, tserbymr tiqbymr yadawv-eu mae, tserbymr tiqbymr maqdawv nar nawr khoeqdzaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae, nawr tanrjoe dae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer, nawr ghaq lawr, saqlaq ghaq lawr, dawvluf ma laq? Tserbymr tiqbymr bifluf ma laq? Nawr jeq ter yabif mae aqyuif nyir-or. Nawr aqcawq-anr yakhawf taq dawr laer maeqnaeq nar, nawr yakhawf maqya dawr-eu mae. Nawr jirbaq taq dawr laer maeqnaeq nar, nawr jirbaq maqya dawr-eu mae. Nawr jirbaq taq dawr laer aqcawq-anr maeqnaeq-aer nae nawr aqnar dawrdawr jawr ler. Ngar maeq lof daef, ngar daef lof taq daef laer heulof aernae geufnya laq aqyuif nyir-or. Nawr aqcawq sanqtif tif duq pyeuf-eu mae. Aqcawq sanqtif tif duq pyeuf-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer keuv maqpar dovlar-euq mae. Nawr aqcawq-anr taqnoeq shaq-ir laer heulof heulof-aer maeqsaef ler nae nawr aqmaer hawjeq lawr, myavkhanq byaq nae nyiq mawr smq mawr bi daeq-eu lof laer khoertuf taq nae jawr laq? Aqyuif nyir-or, nawr maqjav-eu jeq aqcawq-anr maqbifnaeq nya. Nawr nuisar jeq ter yapov mi-eu mae. Nawr aqcawq-anr guiqlanq bifnya ngae, nawr guiqlanq jeq ter yaza-eu mae. Nawr aqcawq-anr nuisar bifnaeq nya ngae, nawr nuisar jeq ter za-eu mae. Nawr aqcawq-anr taqmr laer aer ngae, nawr jeq ter yamr maeqnaeq mae aqyuif nyir-or. Haeq gardeur teu garkawv-anr tafler-awr nae ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aqjox-aer naeq nga laer haw ma. Haeq gar aernaeq taq-eu, Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 16-anr heulof-aer taq nga. Yawqha-euq dawqmaeq dawqtsov-anr yawmuiq-aer yanr-awr daef-awr de, yawmuiq-aer yanryanr daef-awr khoerdeuq-anr mr davlef ngae, nawq-euq mawrdo hawr-eu nawq-euq dawqpae, nawq-euq mawrdo hawr-eu nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq khawf yabuq-ir taef-a. Aqdir aqma nar gardeuq nawq-euq mawrdo-anr muiq-awr laer aertaq-iq nyir de gardeuq lawr arciv gardeuq nga. Heugar gardeuq aqjox aertaq nga laer aer-eu nar, ngar yawshuif tiqpov gui ma de. Yawqha-euq dawqmaeq dawqtsov-anr yawmuiq-aer yanryanr-aer daef-awr, khoerdeuq-anr mr davlef ngae, nawq-euq mawrdo-anr khawf muiq-awr, hawr-eu nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq khawf buq-ir taef-a laer heulof-aer taq nga. Aqyuif aqnyir-or, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aqjox-aer naeq nga laer nar, nawq-euq dawqmaeq dawqtsov-anr yawmuiq paq-aer daefcaw. Nawq khoerlof-aer janr-euq nar, de, nawq khoerlof-aer janr nar nawq-euq mawrdo-anr khawf muiq-awr, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq khawf buq-ir jeq za taef-a laer heulof taq nga. Aermawf nar, heugar deuq-anr ghaqkhaer Pawrluv aermawf nar, nawq nae maeq-eu lof-aer nawr yadaef mae laer nga. Maqngeur nar aqcawq dzawgeuf duq maqjav laer, ardanq bae jeq nar tmq maqngeur-a siq. Haegar, yawqha-euq dawqmaeq dawqtsov-anr yawmuiq-aer yanryanr-aer daef-awr, khoerdeuq-anr mr davlef ngae nawq-euq mawrdo-anr muiq-awr laer taq. Aermawf nar, nawq nae mr-eu maqngeur, nawq nae maeq-eu lof-aer nawr daef nar nawq-anr yarkhaq darlar-eu jeq maqjav laer heulof-aer aermawf nga. Nawr tiqjeq maeq-awr nae tiqjeq daef-eu nar, nawq-anr yarkhaq darlar nya, nawq-euq mawrdo khawf maqmuiq-a, nawq-anr khawf guiqlanq maqpyeuf-a laer ghaqkhaer Pawrluv aernaeq nga. Nar nyiq jeq jeq nar, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq khawf buq-ir taef-a laer heulof-aer aernaeq nga. Nar-eu mirnae gardeuq nyiq jeq mawrlar-eu mae. Tiq, nawq nae maeq lof nawr daefcaw nar nawq-euq mawrdo-anr yawmuiq-a. Nyiq jeq tiqjeq nar aqcawq nawq-anr hawmawr nae, nawq nae maeq-eu lof nawr daefcaw mirnae aqcawq Miqyaer-anr jaceuq lar-awr nae, khoerdeuq khawfni, de, dzawgeuf duq pyeuf-eu mirnae khoerdeuq khawf buq-ir ni zanya nga. Nar yawjeq mqjeq ngar maeq lof ngar maqdaef ni nawmaf-anr taef maeqnya saef-awr nae ngar aqjox-awq daef nar, teu-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu maqngeur-a. Teu-aq Miqyaer-euq tsawrmyanr lavcawv-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar ngeur nmr, ngar hawjeq lawr, ngar ngeur nmr ngar maeqmaeq maqjawr-a. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar maqngeur, Miqyaer-euq tsawrmyanr lavcawv-eu laer ngar maqjawr. Aqjeq mirnae nga laer aernar, teu-aq aqdui ha-anr yawmuiq jeq pyeuf-eu maqngeur, maqmuiq jeq pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae, saqlaq ghawqmya ghaq hawr-eu gardeuv-anr jawrluf-eu lawr, yawmyaq ghaq-anr jav mae, heulof jawr-eu mae. Lawr, yawqha tiqjeq maeq nar tiqjeq daef tov jawr-eu mae. Nar-eu mirnae, aqdui ha yawqha nuima-anr yawqha yaghaq ler nya. Nar-eu mirnae aqdui ha gardeuv hawngae tiqjawr, teu-aq, de, aqcawq-anr sanqtif bi tif ler-eu teugar teu-aq lawr, nawr saqdaq-euq lorjmq-anr pafler taq-euq jeq pyeuf-awr nae, nawq-euq mawrdo khawf maqmuiq ni aqcawq yagaq-eu, ya hawmawr-eu nawq-anr hawmawr-eu tsawrhaq khawf guiqlanq maqpyeuf nga laer heulof mawrlar mae. Nymrtsar pov-aq, aqyaer huiqgar irkeuv ma, iqnyir de. Aqyaer huiqgar irkeuv ma. Ngar nymrcif nar, teuhmq maqngeur, haeq gar hmq-anr aqyaer yurhuiq lar le. Haeq teugar teu ngaq nae uqshoe janaeq jaluf-eu teugar teu-aq, saqlaq yawqghaq navluf maeq mae, iqnyir de. Aqcawq sanqtif tif paq-aer taqdaef laer, heulof-aer maeq mae. Aerkhawfni nymrcif-aq lawr, nymrcif-aq Miqyaer nae ngaq-anr hawkhaeq tiq hmq panmaeq naeq-eu, khoer hmq-anr nae ngar ja sawrlar-eu jeq pyeuf ma, iqnyir. Haeq gardeuv haw ma. Haeq gardeuv, lawr, nyiq jeq tiqjeq nar, aqcawq-anr sanqtif tif ler-eu-aq, yawqha-euq de, yawqha-euq zanrtaq khoftaq teugar teu de, aqcawq-anr sanqtif tif ler-eu teugar teu-aq, saqdaq-euq lorjmq-anr pafler-eu jeq pyeuf nga. Lorjmq laer aernar, lorjmq laer aernar beu, laer tanr taq-awr nae maqmawr gar le-anr nae nawq pafler-eu jeq lawr, iqnyir. Ngar heulof aer ma. Uqshoe ngar dawqpaeq arcir saeqtaq ma lawr. Nawr aer mya lawr, iqnyir. Awr jeq ngar khawfni aer ma de. Yawjeq maqjeq saqlaq tiq ghaq guiqlanq dawqmaeq-awr nae, ar-or maeqmuiq nya laer mae, yawshawr shawr yadaef de, heulof yadaef teulof yadaef de laer maeq nga lawr. Maeq dzeur-eu nar, jawrnan nan ir dzeur nae gawr ir ka nar beu yahawq puq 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 laer dawr nae aqjeq-awq ngaeq nga lawr. Aqbur aqli garkawv dawq jawf laf ni ghae-awq ngaeq, aqcawq-anr yaqkhaer yaq laer yaq nga lawr. Nar, yaq ngae tiqjawr nawr hawngae nawr saqlaq-anr sanqtif tif ler ma laq, aqyuif nyir. Nawr saqlaq-anr sanqtif tif ler-euq nar, nawr naef saqdaq-eu lorjmq-anr pafler-eu jeq pyeuf mae. Nawr saqlaq khoerghaq laeq mae nar laeq mae. Saqlaq khoerghaq laeq-awr nae ghaq baq-eu coq-ir-euq lof-aer nawr khawf maqya coq-ir nga. Nawr saqlaq khoerghaq-anr sanqtif tif ler dzeur-euq nar, nawr saqlaq khoerghaq coq-ir-euq lof-aer nawr khawf coq-ir dzeur-euq mae. Nar teumirnae nawr saqlaq khoerghaq-anr sanqtif maqya tif ler-a. Nawr ya haw dzeur nya, aqyuif nyir. Haeq teu hmq-anr ja sawv lar le, aqyuif nyir nymrcif-aq. Nar-eu mirnae heugar teu-aq, nawr aqcawq-anr sanqtif tif ler dzeur-euq nar, nawr lorjmq-anr pafler dzeur-eu jeq pyeuf-eu mae laer ngar heulof-aer aermawf nya. Nar-eu mirnae iqnan haeq gardeur aertaq-euq uqshoe Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 6 nae 7 aertaq-euq, aqsur aqmaqkaq de, ngaq-anr jan-eu teu nar Sanqpaq Yeqsur nga. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer nae, de, yawnyir tiq ghaq-anr bimr laeq nar, aqyawf-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav yawnaf tsanr-anr bafpuf ir-eu tsaq mae laer, heulof-aer taq deuvzaq 7 lafkhoer taq nar, aqcawq-anr sanqtif bi tif ni mr-eu mirtsaqzaq-aq, ghawqshar shar-aer yaghae saef taef-a. Aqcawq-anr sanqtif tif-eu jeq, de, aqcawq-anr sanqtif bi tif-eu jeq javlar-eu yawduq baw-eu mae. Aerkhawf, aqcawq-anr sanqtif bi tif-eu tsawrhaq ghawqshar shar-aer yaghae saef taef-a laer aertaq-euq teugar teu-aq, sanqtif tif-eu teu-aq, jav-eu teu-aq yawduq baw-eu mae laer aermawf nga. Yaerbof teudeuv aer-euq nar, aqyuif nyir uqshoe ba, aqdui aqcawq-anr sanqtif bi tif-eu garkawv aer dzeur maqde. Iqnan nymrtsar pov nar, aqdui aqcawq-anr sanqtif maqya tif ler nga. Tif ler-eu nar, aqdui lawrjmq pafler dzeur nga laer mawrlar nga. Nar nawq-anr de, nuima keuv maqsar, uqduq tanqnymr keuv maqle mawf-a. Nawr sanqtif tif ler dzeur-euq nar, nar teumirnae khoerlof maqya pif-a laer ngar ja sawr lar-eu. Kaqnov ngar yaerbof ardeuv yurlaf ma. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqtaq-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr aqjox-aer haw laer aer nga laer lawr, aqyuif nyir. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof aer ma, aqyuif nyir. Aqdui ha arpaer yadaq nga, aqyuif nyir-a. Aqcawq-anr sanqtif tif ni maqdaef ni taef maqngeur. Aqdui aqcawq-anr sanqtif maqtif ler laer, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu sanqtif tiq ghaq maqpar tif ler ma. Ngar Miqyaer sharpov teugar teu-aq, tsawrhaqzaq-anr nae maqbi ir. Ngar Miqyaer-anr car-eu jaceuq-eu teu-aq, tsawrhaqzaq-anr nae maqbi ir. Ngar yaerbof yaerdawq narhaq-eu teu-aq, tsawrhaqzaq-anr nae maqbi ir laer, tsawrhaqzaq mrmuiq daef-a dar, yaerbof darhaq. Tsawrhaqzaq aer doerlar nar, Miqyaer maqshar pov. Tsawrhaqzaq yawmuiq muiq laer ghae deuq davler nar, Miqyaer car jaceuq khawf ni car civ-a. Tsawrhaq yawdoer deuq davler nar, Miqyaer maqjaceuq laer, tsawrhaqzaq navni maqbi ir ma laer, nawr arpyar daq-awr nae Nawr nuinoeq teu yapar-eu nga aqyuif nyir. Haeq gar hawlar ma aqyuif nyir. Gar hawlar ma. Teugar deuq lawr. Teugar deuq maqhaw mirnae nae aqcir cuiv aermawf-a. Nawr tiqpov nav nar, haeq laer ma aqyuif nyir. Tiqpov nav nar, uqshoe aer-euq gar aqcir cuiv aerkhof-aer ma. Aqdui aqcawq-anr sanqtiq tif ler-eu teu, saqlaq tiq ghaq nav nar sanqtiq tif ler-eu teu, tiqpov nav nar, aqdui ha-euq zanrtaq khoftaq aqdui ha baetaq-awr nae jav-euq baqdanae, aqdui ha zanrtaq khoftaq-anr maqtsaq-eu, aqdui tsawrhaqzaq teu yawqha yawqha zanrtaq khoftaq taqdov taq-awr nae jav nya nga aqyuif nyir teu. Nar-eu mirnae aqdui ha zanrtaq khoftaq-anr maqtsaq nar aqcawq-anr sanqtiq tif ler nya nga. Saqlaq ghaq maqlaeq khawfni de. Dzarpov aq heulof-aer ma de. Ngar yawjeq mqjeq-euq sheuqba nyiq jeq aer ma lawr. Nawr yawjeq mqjeq uqduq tanqnymr le ngae tiqjawr, nawq-euq nuinoeq lafkhoer-aq saqlaq yawbya yawlawq lawq laer lawq-awr nae, nuima nuimuiq anr-awr nae, nawr dawqcawq puq nar dawqcawq puq ma laer heulof puq khof-aq mae laer nawr noeqtmq taq nga. Nawq-euq zanrtaq khoftaq nga teughaq teughaq lawr. Yawjeq mqjeq nawr uqduq tanqnymr le nae, saqlaq-eu duqtanq ma de, dawqcawq puq ma de laer nar, saqlaq beu yawtaeq maqsiq lawr aqyuif nyir-awq. Eu de, uqduq tanq ma de laer nae laer ghawr pyawr nae can nga lawr. Nawr tov noeq nga deuq, khoer saqlaq-eu ghaq beu yawbya tiqpawf maqbya ni, aqjox ghae ngaq dawqbeuq ghaq cawq dawqcawq puq lar khawfni dawqcawq ni mqpuq khawf laf ni laer, saqlaq teughaq guiqlanq saflar paw artiv nmr jeq maqgor lar-eu lof-aq, saqlaq teughaq tov-ir laer mya nga laer nawr khoerlof ngaeq nar, nawr nawq-euq zanrtaq khoftaq taqdov taq-awr nae nawq-euq zanrtaq khoftaq-anr maqtsaq mirnae nawr tif ler-eu jeq pyeuf nga. Nawr maqsiq nya saqlaq khoerghaq aqjeq mirnae nawq-anr dawqcawq maqpuq lar laer aqyuif. Hawr-eu dzardiq jeq par aer ma. Dzardiq jeq par aer-eu nar, yawjeq maqjeq de. Yawjeq maqjeq, saqlaq tiq ghaq nav nav lawr. Saqlaq tiq ghaq nav nar, guiqlanq dawqmaeq nga lawr. Guiqlanq dawqmaeq gar nawr tiqjeq aqpaq-anr tov ler nga lawr. Tiqjeq aqpaq-anr maqya ni pyeuf ler nga lawr. Nar nawq-euq zanrtaq khoftaq jav nga teu nawr lawr. Saqlaq nar khoerlof ya janr, saqlaq nar khoerlof ya ghae-a laer nawr zanrtaq khoftaq or jav-awr nae nawq-euq zanrtaq khoftaq-anr maqtsaq-euq nar, nawr taf laer hawtov ghae nga saqlaq-anr ma. Saqlaq ghaq dawq jov ngaeq-a ler teu, aqcawq yawzeu mqbaw ni daeq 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 nga saqlaq teughaq beu laer, heulof taer noeq nga nawr. Nar nawr sanqtiq tif ler nga teughaq-anr, saqlaq teughaq-anr sanqtiq tif ler nga. Nar teumirnae, iqnan nawr khoerlof sanqtiq tif ler dzeur-euq nar, nawr uqduq tanqnymr nymr maqpar le mae. Saqlaq nae guiqlanq dawqmaeq gar maqpar narhaq mae nawr. Nar nawr tov lof ghae nar, nawr saqlaq-eu, saqlaq-anr nae siq, nawr naef saqdaq-eu lorjmq-anr paf ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav lar-euq nga mawr mae. Nawr guiqlanq saflar paw maqtser pav maqbir pav nya-eu nga laer mawrlar mae. Nawr saqlaq tov lof ghae gar sanqtiq tif ler nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zir-anr jawr nmr nae Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtiq tif ler mae nawr. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga. Aqjeq mirnae heulof aer nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur, nawq nae noeq ngae Sanqpaq Yeqsur aqjox ghae laf? Nawq-euq zanrtaq khoftaq-awr, nawq-eu hawkhaeq nawr aer sher, Sanqpaq Yeqsur-aq nanqyuni dawqmuiq taer ngaeq-awr nae, aqdui aqjeq shar khawf ni bifnaeq laf mae laer nawr heulof-aer daqtaq le laf? Nawr heulof daqtaq nar, nawr laeq-ir mae. De, nawr laeq-ir mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, nawr iqnan gardeur saqlaq dawqmuiq maqmaeq, dawqmuiq maqngaeq gar, dawqkhav taer ngaeq gar sanqtiq tif ler nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-awq sanqtiq tif ler mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur maqpar cantae-euq mae. Ngar aqjeq mirnae heulof aer nga laer nar, gardeur hawlar ma. Sanqpaq Yeqsur jawrgar zaqmiq aqbur tiq ghaq lar. Teu-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur. Yawf yaf cawq tsawrjeuq tsawrca. Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar nae aqyawf zaq aqyawf aqbur khoerghaq naeq-anr khoer taedzae naeqlaf, taedov naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur-anr tanqshar lar-euq mae. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqjox aernaeq nga laer naeq nga. Awrjeq Maqkuv deuvma 7 deuvzaq 27-anr nae 28 lafkhoer laer nga. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, zaqdeuq-anr jeqhu yabi dzaqdaev-eu mae. Zaqdeuq dzaq-eu kaqmur yur-awr, aqkuiq-anr dzaenaeq-eu, aqkuiq-anr dzaenaeq-awr bidzaq maqtsaq-a laer. Aqyuif aqnyir-eu, nawr Sanqpaq Yeqsur jawrgar ler nae Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aqkuiq laer aerlar nar, nawr jawr noeq-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur tov ler paq-awr, tov ler mae ngaq nae noeq nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtiq tif-ir mae. Ghoer, Miqyaer laer aqjox ghae luf luf ngaq-anr kuiq laer kur-a kur-a laer, or maqgeuf nya nga, Miqyaer maqngeur nga ta, Sanqpaq Yeqsur maqngeur nga ta laer. Teu-aq Miqyaer maqngeur nga, Miqyaer nae oe maqngeur nga ta, tsawrhaqzaq arkuiq laer aer laer ta. Nawr nawq-euq zanrtaq khoftaq jav-euq mirnae, Paqliqsaer deuq khawf tov-aer mae. Sanqpaq Paqliqsaer deuq aqjox aer nga laer aer-euq nar, laer aer mae. Daefle ngae nae myavbaef tiq myavbaef baef-ir taq-eu ghaq-anr lawr, bi lavtaq nga. Sanqpaq Yeqsur nae lavtaq nga. Nar Sanqpaq Yeqsur lavtaq teugar teu aqjox lavtaq nga aernar, duqhaq lawr. Nawr tov janrlar nmr, saqlaq tov janrlar nmr, nawr saqlaq hawrjeq saqlaq-anr sanqtiq tif ler ma laq? Duqkhaq toer laer ha nae, mirtsaq nae laer janr nae gar laer kawv laef naeq nga. Arlawr duqkhaq hadav hadav jeq-anr laer saqlaq-eu ghaq laer nawr saqlaq sanqtif tif ma. Nawr saqlaq sanqtif tif ler nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtif tif ler mae. Heulof-aer janr nae, duqkhaq khoer mirtsaq-anr hadav ghae-awr nae, duqkhaq khoer laer aer lavpyaev-awr nae, gar laef naeq-awr nae, miqnuiv bi danlar aqyuif nyir de. Nar teu taef maqngeur, nar miqnuiv bi danlar-awr nae Paqliqsaer deuq miqnuiv taqler-eu ghaq-anr kur nae narhaq, nawq-anr lavsav taq naeq-a aqsur-aq laer. Nar yawmaf aernaeq-aq Sanqpaq Yeqsur-a laer, Yeqsur laer kur-a laer. Yeqsur teughaq Miqyaer nae oe maqngeur-a. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, aqyawf-aq zanr, hawjeq lawr zanrdawq dawq aertaq-euq lanqdawq janrnanq-anr maqtawq-eu beu. Teughaq Miqyaer nae oe maqngeur-a laer. Paqliqsaer deuq khawfni aqyawfmaf-euq zanrtaq khoftaq jav nga. Aqyawfmaf zanrtaq khoftaq nar aqjeq nga laer aernar, Miqyaer nae oe-euq nar jawrnan nan-anr yataq huiq mae. Jawrnan nan-anr ya hawjeq lawr lanqdawq janrnan, hawjeq nan lan ya lan mae. Tiqjeq maqmr haq laer aqyawfmaf khoerlof noeq nga. Teu mr-euq nar naef nae oe-euq mae. Teu mr-euq nar yawqjeq yawq nae oe-euq mae laer khoerlof noeq nga. Aqyawfmaf zanrtaq khoftaq jav-eu baqdanae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr yarkhaq dar-awr nae sanqtif tif ler dzeur nga. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur mqpar hageuf nya. Sanqpaq Yeqsur nae aqgeu jeq maeq khawfni or yawdoer taef-aer hawmawr mae. Aqyuif nyir-or, nar teumirnae ngar nawq-anr khoerlof aernaeq ma aqyuif nyir-or, nawr keuv Paqliqsaer deuq lof-aer nawq-euq zanrtaq khoftaq jav le laf? Saqlaq deuq-aq nawq-anr yawmuiq taef-aer dawqmuiq taef-aer ngaeqlar mae laer khoerlof noeq laf? Nawr khoerlof noeq nar noeqpov noeqpar-awq laer ngar aer le. Sanqpaq Yeqsur zaqmiq aqbur ghaq-anr aqjox naeq nga laer nar, aqkuiq laer kur naeq nga. Aqkuiq laer. Yawjeq maqjeq saqlaq tiq ghaq nawq-anr aqkuiq laer kurlar nar nawr coeqler ma laf? Nawr uqduq tanqnymr maqpar le mae laer ngar jan ma. Uqduq tanqnymr maqpar le mae laer. Uqduq tanqnymr yawnymr-aq maqpar le mae nawr maqshir tiqzir saqlaq-eu ghaq-anr maqpar ngae mae nawr-aq, ngaq-anr aqkuiq laer ngaeqlar taq laer. Aqyuif nyir-or, nawr khoerlof ghae nar, nawr naef saqdaq-euq lorjmq-anr pafler-eu jeq pyeuf mae. Nyiq dzerdzaq nae yahaw aqyuif nyir-or, ardanqbae jeq tiv, saqlaq-eu ghaq nawq-anr aqkuiq laer kurlar-eu, aqjeq laer kurlar-eu, aqkuiq laer maqkurlar-awq ni tiqjeq paq nawq-anr lavlaeq nga laer dawrcoeni nawq-anr aerlar-eu nar, nawr ya hageuf coer mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqyawf ngaeqlar-eu khoer, aqyawf nawq-anr dirdav-aer ngaeqlar khawf, nawr aqyawf-anr iqbax yaer pyaeqnaeq-awr nae, nawr aqyawf-anr ya hawdzeur nya-eu mae. Nyiq jeq de, sanqtif maqya tif ler-a nawr aqyawf-anr. Nar-eu mirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur hawngae haeq laer mae aqyuif nyir-or, zaqmiq aqbur ghaq-anr aqkuiq laer kur naeq mae. Nawr hmr ngae zir jawr-eu nmr, nawr sanqtif tif ler ma. Teu zaqmiq aqbur ghaq nawr ngeur nmr nawr sanqtif tif ler ma aqyuif nyir-or, Sanqpaq Yeqsur-anr. Aqyuif nyir-or, nawr nawq-euq arbar Sanqpaq Yeqsur taf yawdui maqaer muiq-eu laer dawqmuiq taef ngaeq-awr nae, arluf ghaq ngar aqbur-eu nar geur der ir-e, aqlar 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 aqbur-eu lar, urshaq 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 laer taef ngaeq nga laer dur-eu laf? Nawr Sanqpaq Yeqsur deuq dawqmuiq taef ngaeq nga laer dur-eu laf? Nar khoerlof taef ngaeq nga laer dur-eu mirnae nawq-euq zanrtaq khoftaq jav-eu mirnae saqlaq deuq keuvtov taef ya ngaeq-a laer heulof noeq le-aq? Maqngeur-a, saqlaq khawf tiqpov navnav Miqyaer nae sheuqghae-awr nae bidaeq nar-awq yadaeq mae. Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf dawrcoeni khoerlof aer-eu mae. Ngaq-euq zaq-anr bifnaeq-eu dzar teugar teu-aq, ngaq-euq zaq jeqhmq maqdzaq daef gar aqkuiq dzaenaeq nae-aq, maqmuiq-a maqtsaq laer. Nar nawr aer-eu zaqmiq aqbur teughaq Sanqpaq Yeqsur-anr tovler nae sanqtif tif-ir nae can mae laf nawr aer-eu? Aer-awq guiqlanq tiqhuiq-aer, zaqmiq aqbur teughaq Irsaqleqlav tsawrhaq navmaqtser nuijan anr-a laer Sanqpaq Yeqsur aer mae. Sanqpaq Yeqsur nae jaceuq-eu mae. Aqjeq mir jaceuq nga laer aer nar, zaqmiq aqbur teughaq Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtif maqtif ler-a. Aqjox ghae nga laer hawma deuvzaq 28-anr. Khoerngae, aqma khoerghaq aerkhof-eu, Sanqpaq-or, ngeur mae. Nawr hawsher, gardeuv aerkhof-eu, Sanqpaq-or, ngeur mae. Ngar aqkuiq ma. Zaqmiq aqbur teughaq aernaeq-eu, ngeur ma, ngar aqkuiq ma. Sanqpaq-or, Sanqpaq Yeqsur ngar aqkuiq ma. Aerkhawf, hawqjeq uqmov de jawr-eu aqkuiq khawf zaqdeuq nae dzaqdzae-eu jeq-anr khawf ghovdzaq-euq mae laer heulof-aer naeq mae. Ngaq miqnuiv teugar teu tav laer bmr laer panmawr-aq gardeuv haw ngae tiqjawr, aqdui ha-euq zanrtaq khoftaq teu ya ngawq pyav nga iqnyir-a. Ya ngawq pyav nga. Nawq-euq zanrtaq khoftaq teu aqjox jav le iqnyir-a. Nawq-euq zanrtaq khoftaq teu, nawq nae aer-euq teugar teu-aq saqlaq deuq teu khoerlof ya ghae-a, teulof ya ghae-a laer nawr arpyar heulof daqtaq le laf iqnyir-a. Nawq nae daqtaq-eu lof-aer nawq nae zanrtaq khoftaq taqtaq-eu lof maqghae nar nawr sanqtif tif ler jir laf iqnyir-a. Tov taqghae iqnyir de. Nawr khoerlof sanqtif tif-ir nar nawr Sanqpaq Yeqsur khawf sanqtif ya tif ler-eu mae. Nymrcif-aq, nymrpar laer duq yawr ni jalar ma iqnyir de. Ngar aqyuif nyir-anr heulof-aer naeq mawf nya iqnyir. Aqyuif nyir ghawqshaq gaqdui dui nya. Ngaq nae Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq-anr ngar khawf aqyuif nyir-anr jasawr naeq-awr nae bi ghovshaw nae maeqnuiv teu bi hawmawr mawf nya iqnyir. Nar-eu mirnae iqnan nawr zanrtaq khoftaq taqtaq-eu javle laf? Aqyuif nyir-or, nawr tiqgar navnav ir ngae saqlaq tiqghaq navnav de, guiqlanq shar ngae myavnuiv maqnuiv taeq mawr nar nawr tovler laeq laq? Nawr tovler teugar teu aqjeq tovler nga laer nar, nawq nae noeq-aq guiqlanq shar teugar teu-aq myavnuiv yanuiv taeq-a laer noeq mir. Yawjeq maqjaeq saqlaq tiqghaq navnav lo-ur yawduima poeq-eu ngawq-anr nae lar nar, nawr saqlaq teughaq-anr sanqtif tif ler ma laq? Nawq-eu nuinoeq aqjox nga laer nar, saqlaq jeq yawmuiq muiq laer ghae-aer maqya ngawq-a ta. Nawq-eu nuinoeq Miqyaer yawf-anr yawmuiq muiq laer bi ngawq mawf nar, nawq-anr maqtaf nga ta. Miqyaer aqyawf ghaqzaq ghaqkhaer-anr lo yawmuiq khawf bifnaeq mawf nga. Heubir khawf bifnaeq mawf nga, nawq-anr maqtaf nga ta. Nawr sanqtif tif ler maqloq-a teu-aq, nawq-anr shaq taef-a teugar teu-aq. Nar-eu mirnae iqnan nawr nawq-eu zanrtaq khoftaq teugar teu ya ngawq pyav dzae-awr nae, nawr aqcawq-anr sanqtif maqya tif ler nga. Yawjeq majeq saqlaq khoerghaq aqyawf aqdir aqmar lavlaeq khawfni nawr ya khanqdzeur nya nga. Nawr ya hawdzeur nya nga. Nawr maqhawdzeur nya nar, nawr aqgeu deuq ir-awq saqlaq yawbyan laer maqjawr-a. Yawmuiq laer maqjawr-a. Nawr yawqgar nawq sanqtif ya tif-aer nae nawr ghaq saqlaq yageuf mae. Nar nawr aqcawq sanqtif tif lar-eu mae, nawr khawf maqmr byan nya. Nar-eu mirnae nawr guiqlanq maqshar ni yajawr-eu mae. Nawr Miqyaer yarkhaq davlar-eu mae nar. Heulof pyeuflar nga aqyuif. Nar-eu mirnae aqdui ha-eu, aer ma haeq gar deuq, aqdui ha-eu zanrtaq khoftaq jav-eu baqdanae, heulof ya janr, heulof janr nar, heulof janr nar, heulof-a laer saqlaq dawqmuiq ya ngaeq-a, saqlaq dawq doer ngaeq nar teughaq saqlaq maqgeur-a, teughaq sanqtif tif ler ur saqlaq khoerghaq aqjeq, aqjeq yanr yawzeu baw naeq-eu ur jeq, dawqmaeq maeq-awq ni daef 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 mae taq, haeq-eu jeq janr mae laer pyurshuir taer pov mae nar teujeq taer pov nga. Nawq-eu garkawv maqngeur teugar teu-aq. Nawq-eu garkawv nar, nawr Miqyaer-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daef-eu nawq-eu garkawv. Saqlaq khoerghaq aqjox ghae khawfni aqyawf garkawv mae, aqyawf-anr nae Miqyaer taf-eu daef mae. Haeq tiqpov par-awr ma aqyuif nyir teugar deuq de, Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtif tif paq-aer ghae-eu jeq de. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 21-anr nae 23 aertaq-euq teugar teu nar, aqgeu jeq garkawv nga laer aer nar, gardeuq maqgeuq minav nae, ghawqmyani jav-a aqyuif nyir-a aer khawfni ngar yawduq laer ghae-aer tiv-aer civ yurlaf ma. Haeq laer nga, Sanqpaq Yeqsur nar aqyawf zaqlanr deuq-anr aernaeq nga aqyuif nyir. Haer ngar teumyav nan maqghae-eu ngar-aq, de, Yeqlursaqlaeq-anr le-anr nae, aqcawq nae binyaef-awr nae, de, bidiq binar bigawr nae, lafyaq khoertav yabi taftaeq-eu mae laer heulof-aer naeq, yashir-eu mae laer. Heulof-aer naeq, heulof-aer naeq nar, arlor aqyawf zaqlanr deuq khawfni aqyawf-anr ghawqshaq gaq mae nawq, gaq mae nawq. Aqjox naeq nga laer nar, khoer-iq tov-aer yawdoer jeq maqkeuv lar, maqpyeuf lar hmq-ar. Nawr jov pyeuflar nya-eu tov-aer tov lof-aer janr ngaeq le nawr Sanqpaq Yeqsur laer, nawr Miqyaer zaqyo nga de, nawr yawmuiq jeq maqngeur nar yawdoer jeq jov keuvlar nya laer heulof-aer mae. Heulof-aer ngae tiqjawr, de, Beqtuvluv tov-aer naeq mae. Beqtuvluv-anr Sanqpaq Yeqsur nae jawr naeq nga aer nar, naef saqdaq-or dov-ir-awq. Heulof-aer naeq mae. Nawr yawjeq maqjeq, nawr Beqtuvluv ngar nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtif tif ler ma laq? Tov ler mya laq? Nawr yawr noeqmuiq-eu baqdanae, ghawqshaq gaq-eu baqdanae aernaeq nga teu, nawr gaq-eu baqdanae, nawr par daeq-anr naef saqdaq-awr dov-ir-awq laer. Nawr tov aqjeq janrlar le laer. Nawr ngeur nmr aqjox noeq nga nar, ghawqshaq maer ghawqnya-aer nga ta, aqcawq teunav ni ghawqshaq gar nae aernaeq nga, ngar naef saqdaq laer jov daeq-aer nya nga teu laer. Nawq nae nmr can tae jeq maqngeur nga nawr-a laer, nawr heulof noeq paq. Aerkhawf Beqtuvluv tov noeq ma, nar maqnoeq-a, gardeuv haw-aer ma hae. Gardeuv haw ma. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 21 nae 23 aqjox taq nga. Khoerngae yamq-anr nae nar, arjeq danqbae-awr Yeqsur aqyawf-aq Yeqlursaqlaeq-anr yale-awr, aqyuif aqtsu hawr-eu pirma aqyuif deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-euq aqlaf-euq lafkhoer, ghawqmya jeq yadaq-eu uqtaf yabi saef-awr, smq nan byanlar-euq nar, ya ghofdaef lar-eu mae laer aqyawf zaqlanr deuq-anr byacaevni aernaeq-euq mae. Aqyawf aernaeq-euq mae, Sanqpaq Yeqsur. Zaqlanr deuq-anr ngar khoerlof-aer yabi yadaq mae, khoerlof yanar yagawr mae, khoerlof yajanr mae laer aernar, zaqlanr deuq beu ghawqshaq gaq nga lawr, Sanqpaq Yeqsur-anr lawr. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 22-anr heulof-aer taq mae. Khoerngae Beqtuvluv Yeqsur-anr gardzer paw sheuqghae-awr daeq-eu lafkhoer aer-eu, de, Sanqpaq-or, khoerlof-aer ghae-eu jeq nawq-anr, nawq-euq khoertav tiqjawr-iq maqkeuv le hmq-ar laer heulof-aer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer ngae tiqjawr, Beqtuvluv khawfni Sanqpaq Yeqsur gaq-euq mirnae nga lawr-awr, Sanqpaq-or laer, nawr tov aqjox ngaeq le teu laer, nawq-anr yawdoer keuvle-a laer, nawr nuijan tiqpawf maqanr nya laf laer heulof-aer aer-eu paq lawr lawr. Maqkeuvle hmq-ar nae nawq-anr heujeq-aq heulof-a laer tov taqngae laer, nawq-anr yawmuiq jeq maqngeur nar yawdoer jeq maqkeuvle hmq-ar laer heulof-aer aernaeq nga lawr. Nar aernaeq ghae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr aqjox khofnaeq nga. Beqtuvluv guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma, nawr ngaq-anr gaqnaeq laf-eu, or nawr tiq ghaq taef mya ngaq-anr gaq-a arlor, guiqlanq huiqma de laer, yawmuiq mya Beqtuvluv, ar nawr maqngeur nar tiq ghaq ngaq-anr ghawqshaq maqgaq luf nga taq laer, ngar heulof-aer yashaq gar yale nga laer nawr tiq ghaq ngar ngaq-anr tov lof maqkeuvle hmq-a laer nawr ngaq-anr guiqlanq shar cawnaeq laf-eu laer, Sanqpaq Yeqsur tov aerkhof naeq mae. Maq, Sanqpaq Yeqsur tov aerkhof naeq-aq, aqjox aerkhof naeq nga laer haw ma. Khoerngae Yeqsur nanrghof ghof haw-awr, Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, ngaq-euq narkhan paw caev-awq. Nawr ngaq-anr sanqtif tif-eu laer ghae-eu nga. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nawq-euq nuinoeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur-eu nga. Tsawrhaq-euq nuinoeq nga laer heulof-aer aernaeq-eu mae. Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr teunavni noeqmuiq-anr nae aernaeq ler-euq gar, Beqtuvluv nae noeqtmq taq-eu lof-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr daeqnaeq-eu mae. Aqjox daeqnaeq nga laer nar, Beqtuvluv aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, ngaq-euq narkhan paw caev-awq. Nawr-aq ngaq-anr sanqtif tif-eu laer ghae nga laer. Ngar aer ma, nawr uqduq tanqnymr jawr ngae, nawr saqlaq tiq ghaq-anr maqngeur nar, nawq-euq aqyuif aqnyir maqngeur nar, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr nawr yawmuiq jeq ngaeq-ir haw ma. Yawmuiq jeq ngaeq-ir haw nae nawq-anr maqhageuf ni nawq-anr paraer khof lar-eu nawr mawr haw ma laf. Khoerngae nawr nuima jawr taq le. Teunav nav-aer ghawqshaq gaq-anr nae teunav par ja noeqnaeq-aer ngar par daeqlar nga siqtaq. Ngar yawf paraer noeqnaeq ir-eu teu maqhageuf ni ngaq-anr paraer khof lar nga siqtaq laer aernaeq-aer jeq maqngeur nya taq. Hur, guiqlanq maqngeur guirlanq pyeuf nga taq laer, nuima ghanr laer nga taq. Nawr heulof-aer ma. Heulof-aer baqdanae nawr aqyawf nae cawq maqpar cawq taf ma laq? Heulof-aer baqdanae nawr aqyawf nae maqpar dzoer ma laq? Sanqtif tif-ir dzeur-euq mirnae, aqyuif aqnyir-or, heulof maqya ghae nga. Teumirnae nawr iqnan tov ghae-eu tsawrhaq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur nae-aer yajawr lawr nmr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtif tif-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae nawr. Sanqpaq Yeqsur-anr khawfni maqpar cantae mae nawr-aq. Nawr mirtsaq khoertav nymr teugar deuv daef ngae, nawr nawq-anr aer noeq naeqlar-eu, nawq nae aer-eu lof-aer maqjav-euq tsawrhaq-anr nawr sanqtif tif ler-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr khawfni sanqtif tif ler-eu mae nawr. Ghaqkhaer Beqtuvluv nawr yawjeq jeq nawr ghaqkhaer Beqtuvluv pyeuf-eu ngeur nmr, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox noeq nya. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yanar yagawr mae, yashir-eu mae laer aer-euq, aqyawf tov aer nga teu aer nar, nawr khawfni gaq-eu baqdanae lawr, or teujeq maqpyeuf lar hmq-a laer, nawr tov aqjox pyeuflar la laer, nawr tov taqngaeq laer aer gar, nawr beu naef saqdaq-or, nawr ngaq-anr sanqtif tif laer nga, nawr tsawrhaqzaq nuinoeq noeq nga, Miqyaer luf maqnoeq nga laer nawr tov lof daeqlar nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox noeq le. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae iqnan aqdui ha de, sanqtif tif ler-eu maqya kawr-a. Sanqtif tif ler maqya kawr-a. Aqdui ha aqcawq-anr tov ler maqya kawr-a. Beqtuvluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtif tif ler maqaer nar maqtif ler-a. Maqtif ler-a. Aqyawf teu hmq-anr khanqdzanr nya-euq mae. Aqma khoerma lof khanqdzanr nya mae. Nar Sanqpaq Yeqsur-anr maqkhanqdzanr nyani, Sanqpaq Yeqsur nae aer gar maqhageuf coer ni, Sanqpaq Yeqsur-anr byaerdzae khawfni yawmyaq jawr-eu mae. Yawmyaq jawr-eu mae. Nar iqnan Kalizaq armur lafkhoer keuv saqlaq teughaq-anr sanqtif tif nya, buqcawv teughaq-anr sanqtif tif nya, buqsaer teughaq-anr sanqtif tif nya, teughaq-anr sanqtif tif nya laer aernae uqduq tanqnymr maqle keuv ghawqmya jawr-eu mae. Aqyuif aqnyir, nawr-aq, nawq-euq mawrdo-anr nawr aernaeq-awq gaq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr sanqtif tif ler nae maqle-euq nar, de, nawr uqduq tanqnymr le-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq-anr pov ler le taef mya. Aqjeq mirnae nga laer nar, tsawrhaqzaq-anr sanqtif tif nar nawr maqle, tsawrhaqzaq-anr maqtif nar le-euq mirnae, teumirnae nawr-aq, tsawrhaqzaq-anr pov ler le taef mya. Teumirnae iqnan aqdui ha arpyar daqkar-euq, arpyar daqkar-euq, tsawrhaqzaq nae maqbi gheu coq lar. Tsawrhaqzaq nae maqbi gheu coq lar. Aqdui maqsiq nya. De, saqlaq khoerghaq aqjox ghae-eu tsawrhaq laer aqdui ha maqsiq nya. Aqdui-anr maeqlar khoer khawfni, yawmuiq jeq maeqlar maqsiq lawr. Yawdoer jeq maeqlar maqsiq lawr. Dawqkhav maeqlar maqsiq lawr. Nar ngar heulof-aer naeq nya iqnyir de. Saqlaq ghaq aqjox daefcawv taq-awr nae aqjox ghae lawr khawfni, nawr saqlaq-anr sanqtif taqtif ler, ler-awq ghaq, guiqlanq shar ler-awq ghaq, saqlaq ghaq-anr yawzeu baw naeq-awq ghaq. Nawr saqlaq ghaq-anr, saqlaq khoerghaq arnav doer arnav aqjox ghae khawf maqngeur nar, ghawrmaeq ghaq aqjox ghae khawfni, nawr saqlaq ghaq-anr yawzeu baw-awr nae aqyawf-anr hawdzeur naeq nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae. Nar saqlaq ghaq nae maeq-eu gar khawfni nawr mrcaw. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, Sanqpaq Yeqsur khawf mrcaw laer aertaq-euq dawq jav-eu beu-aq. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga nar nar, ngar yaerbof maqjav gar maqaer-iq nyir de laer aer mae. Khoerngae Paqliqsaer deuq nar, aqcawq-euq sanqtif tif duq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf ngaeq nya gar nae maqmr caw-a. Nar-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq ler-euq deuq jawr-eu nga. Paqliqsaer deuq maeq gar ngamaf ya mr caw mae laq, maqngeur nar, maqya mr caw laq laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae. Aqyawfmaf maeq gar yawqjeq navluf mr caw. Aerkhawf aqyawfmaf daef lof-aer taqdaef, aqyawfmaf mr lof-aer taqmr caw laer heulof-aer aernaeq mae. Gardeur haw ma. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 1 nae 3 heulof-aer taq nga. Khoerngae, Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq-anr hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-aq, Morseq-euq nuirduq-anr nuirluf-eu mae laer aermawf nar, zanrdawq khofdawq pitaq-awr nae Morseq-euq danzar geufluf mae laer aermawf nga. Paqliqsaer deuq, zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Saqduqgaer deuq deuq nar, Morseq-euq danzar geufluf mae laer. Khoerngae, nar deuvzaq 3 par geuf ma de. Khoermirnae, aqyawfmaf nawmaf-anr kharkhaer-eu jeq yawmuiq-aer mrcawq laer taq. Aqyawfmaf daefzir khoer maqgeuf nya. Aerkhawf ni aqyawfmaf maeq lof mrcawq laer Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq nga. Aerkhawf aqyawfmaf mr-eu lof-aer taqmr. Aqjeq mirnae aer-euq nar, aqyawfmaf maeq nya-eu ngaeq nya-eu gar nae maqmr nya laer aertaq nga. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq aqyawfmaf-euq shaevdzeuf ghoer hawmawr dzeur-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-awr nae narhaq ler-euq tiqdeuq jawr nga. Paqliqsaer teudeuq lawr, Sanqpaq Yeqsur-eu laer aqyawfmaf ngamaf sanqtif tif laer myav le, aqyawfmaf-anr aqyawfmaf maeq lof aqyawfmaf maqmr-a le taq laer ngamaf aqjox yajanr la laer nae. Nar-eu mirnae aermawf nar, Paqliqsaer deuq-awr nae maeq-eu deuq-aq Morseq-eu nuirduq nuirluf mae laer aernar, aqyawfmaf Morseq-eu danzar mrluf-awr Morseq nae bifnaeq taq-euq zanrdawq khofdawq Miqyaer nae oe-euq khoer maeqluf mae laer mawf. Teumirnae aqyawfmaf nae khar maeq-eu lof-aer nawmaf mrcawq laer. Aerkhawf aqyawfmaf nae mr-eu lof-aer taqmr laer, aqyawfmaf ngaeq nya-eu gar nae aqyawfmaf maqmr caw nya nga, aqyawfmaf maqmr nya nga laer. Nar-eu mirnae aermawf nar, aqyawfmaf-anr sanqtif taqtif ler. Aqyawfmaf nae maeq-eu khoer-aq mrcawq khoer-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mirnae, aerkhawf aqyawfmaf mr lof taqmr. De, aqjeq mirnae aqyawfmaf maeq-eu lof-aer mrluf maqngeur laer heulof-aer nga. Iqnan ngar heulof-aer naeq ma aqyuif nyir-awr, nawr khawfni saqlaq deuq-anr sanqtif taqtif ler de. Saqlaq deuq-anr sanqtif taqtif ler. Buiqcawv deuq-anr sanqtif taqtif ler. Nawqma nawqda khawf sanqtif taqtif ler. Aqyuif aqnyir deuq-awq sanqtif taqtif ler. De, sanqtif tif ler myav laer dur nar kawrkawr ma-aer khanqdzeur ghae-awq. Khoer-aq, nawq-anr yawmuiq jeq, hawrjeq nawr khoer-aq nawq-anr muiq-eu jeq pyeuf mae. Nar nawr sanqtif tif ler-awr nae nawr maqkhanqdzeur nya nar, uqduq tanqnymr deuq maqle nya-awr nae cawq deuq maqcawq taf nyani pyeuflar-awr nae, nawr naef saqdaq-eu lorjmq-anr pafler-euq jeq pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae iqnan ngar naeq-a. Teumirnae saqlaq deuq dawqmaeq maeq gar lawr aqyuif nyir-awq. Aqyawf jov ghae khawfni ha ngeur aqyuif nyir-aq, nawr dawqmaeq maeq gar narhaq aqyawf dawqmaeq maeq gar aqyawf Miqyaer dawq ngaeq mae. Maqngeur-eu dawq baqbo laer bidzae-awr nae ngeur-eu deuq dawq taef yurgeuf nar ghaq, yaerbof tiqdeuv lafkhoer aqyawf nae maeq-eu lof maqngeur, nawq-anr yawshuif yawshuif ghae tiqjeq laer panmaeq naeq-a Miqyaer. Miqyaer gar mr-eu teugar taq tsawrhaqzaq nae maqir-a. Tsawrhaqzaq nae maqir-a. Nar-eu mirnae iqnan aqduimaf aqdui ha-euq zanrtaq khoftaq teu, yawqha-euq zanrtaq khoftaq teu pyavdov dzae-awr nae aqcawq-anr sanqtif maqtif lerni daef ma laer arpyar daqkar-eu heulof ghae nar, Miqyaer jawrgar sharpov khoer-aq nawq-anr tiqjeq ghae nae maqpar lavtsoeq lar nya mae. Nar-eu mirnae heugar Sanqpaq Yeqsur aertaq lof-aer ngar khawf aqyuif nyir-anr aer ma de, aernaeq mawf mya. Nawr hawr nae ngar saqlaq maeq-eu lof-aer daefcaw, tawrnae aqyawfmaf daef lof taq daef laer. Aerlawr khawfni saqlaq yawqha nae mr-eu lof-aer yawqha nae maeq lof mrcaw jawrganq aqyuif nyir-aq, jawrganq. De, saqlaq yawmuiq jawrganq aqyuif nyir-awr, aqyawfmaf nae maeq-eu taef maqngeur, aqyawfmaf par mr keuv nya keuv par jawr siq aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae khoerdeuq-anr nar dzawgeuf-awq. Khoerdeuq-anr nar dzawgeuf duidui-awq aqyuif nyir-awr, dzawgeuf duidui-awq. Nar, ngar aer ma nar teugar maeqlar-eu deuq maqngeur nar khoerlof-aer aqdui ha-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu sheuqghae deuq, yawqha-euq daefzir lafkhoer guirdeuv deuv-eu tiqjeq jav-euq mirnae maqle nya maqle coer-euq khoer, nawr sanqtif taqtif ler laer ngar heulof-aer naeq le. Nawr sanqtif maqtif ler ni aqyawf-anr guiqlanq shar caw laer ngar heulof-aer nawq-anr kur cawq le aqyuif nyir-awr. Ngar heulof-aer aer ma, saqlaq tiq ghaq nav nar, guiqlanq dawqmaeq-awr nae maeqnya-awr nae irka ghae nar, yakhawf dawr jirbaq dawr khaqmiq sheu nar, hawrjeq lawr jarbur jardoer laer har ngeur jeq jar mawr nar, de nawr aqyawf-anr sanqtif maqtif ler ni, nawr aqyawf-anr ghawqshaq gaq, aqyawf-anr guiqlanq shar caw naeq-awq laer ngar heulof-aer Aqyuif aqnyir heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Nawr aqyawf-anr guiqlanq shar caw naeq-awq, nawr guiqlanq za mae, aqyuif aqnyir. Haeq gar haw ma. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 14-anr nae 15 lafkhoer aqjox-aer taq nga laer nar, aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu de, deuq-eu, laf-eu deuq-eu deuq-anr de, nawmaf iqbax pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf Aqda khawf nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq mae laer. Aerkhawf nawmaf-anr mrbanq lavbanq naeqlaf-eu de, deuq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf Aqda khawf nawq-anr iqbax maqpyaeqnaeq-a laer heulof-aer taq. Nawr teumirnae nawr iqbax ya pyaeqnaeq mae, aqyuif aqnyir de. Saqlaq deuq khawf iqbax ya pyaeqnaeq mae. Aqcawq-anr khawf iqbax ya pyaeqnaeq mae. Ya khanqdzeur nya-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar deuq-anr Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq teu tiv-anr lavkeuv nya-eu, yabi larkeuv mae. Lurkaf deuvma 23 deuvzaq 34 aertaq-euq khoerngae, Yeqsur aer-eu, Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawfmaf aqjeq mrluf le laer aqyawfmaf maqsiq nya. Siqnya nae mr maqngeur-a laer heulof-aer aernaeq-euq mae, aqyuif aqnyir. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr taftaeq lar-euq, aqyawf-anr aqjaf jaf-eu tsawrhaq-anr guiqlanq shar caw naeq. Aqyawf aqjaf jaf lar nga laer sanqtif maqtif ler-a de Sanqpaq Yeqsur-aq. Gardeuq bi taftaeq taq-eu gar Paqliqsaer deuq gardeuq ir nae naqlaf zeu mae. Shir baqdeuq jawr nga Sanqpaq Yeqsur-aq. Miqyaer zaqmar ma laer aqcawq-anr kakhof naeq nya-eu keuv laer yawqha maqkakhof nya gar. Baqdeuq taftaeq taq nae jawr nga. Nawr teunav nar nya maer oe ka shir laer aqyawf-anr aqjaf jaf-eu tsawrhaq-anr guiqlanq shar naeq-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aqjaf jaf-eu tsawrhaq-anr aqyawf sanqtif maqtif ler-aq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr maeqnaeq laf. Nar, aqyawf-anr duqkhaq khavshaeq khavshaeq-aer naqlaf zeu zeu-aer aer doer-eu tsawrhaq-anr aqyawf sharnaeq mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae janr maqnga taq laer, maqsiq nya baqdanae janrluf mae. Aqyawfmaf nae-eu aqyawfmaf nuinoeq khoer aqyawfmaf tsaq ma laer noeq baqdanae janr-euq mae laer Sanqpaq Yeqsur siqnya nga. Iqnan aqdui ha teu tiv larkeuv nya aqyuif aqnyir. Aqdui ha-anr yawdoer jeq janrlar teugar teu-awr, tiqpov navnav de, nyiq jeq jav nga aqyuif aqnyir. Tiqpov navnav aqyawfmaf tsaq ma laer noeq baqdanae janrlar nya nga. Nar khoer aqyawfmaf maqsiq nya mirnae, nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqyawfmaf maqsiq nya baqdanae janrlar-eu laer khawf jav nga aqyuif aqnyir. Nar-eu mirnae, aqyawfmaf siqnya nmr maqjanr lar nga lawr aqyuif aqnyir. Yawdoer jeq janr-eu teu maqmuiq-a laer siqnya nmr aqyawfmaf maqjanr lar nga. Nar heulof meuq-a. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur taef-aer maqngeur de, saqteqpaq keuv khoerlof-aer janrnya nga laer mawrlar nga aqyuif aqnyir. Saqteqpaq khawfni aqcawq nae khaqlo bi bisaef mae. Khaqlo bi bisaef ngae aqyawf guiqlanq jawr shar nga. Ghaqkhaer deuvma 7 deuv-aq 60-anr aertaq-euq khoernar, aqyawf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr tersar yawkhav-aer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, iqbax heu aqyawfmaf-anr de, aqyawfmaf-euq khoertav taqbi jav. Aqyawf khoerlof-aer ngaeqghaq-eu nar yufkhav-euq mae laer. Teugar hawrjeq lawr, saqteqpaq de aqyawf-anr bisaef lar tsawrhaq-anr guiqlanq sharnaeq nga. Miqyaer-or laer, aqyawfmaf khoertav iqbax taqbi jav de laer, aqyawfmaf khoertav iqbax taqbi jav laer, aqyawfmaf khoertav iqbax taqbi jav laer, aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae janr maqngeur-a laer, Sanqpaq Yeqsur nae shar-euq lof-aer shar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae shar-euq lof-aer shar-euq mae. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, nawr hawr nae ngar teulof-aer ya hawdzeur nya mae. Nawr teugar teu tiv keuvlar nar nawr aqcawq-anr sanqtif maqpar tif ler mae. Teumirnae nymrcif-aq, ngar saqluf ma de, saqluf aernar, yawcuf cuf laer heulof-aer yur ma. Aqdui ha aqcawq-anr sanqtif tif ler-eu taq, naef saqdaq-euq lawrjmq-anr paf ler-eu jeq pyeuf nga. Aqdui-anr coeq-awr aqdui-anr deuq nga laer mawrlar. Nar-eu mirnae tiqdzer dzaq hawr ngae aqcawq-anr sanqtif tif ler-eu taq, aqdui ha-euq zanrtaq khoftaq, yawqha-euq zanrtaq khoftaq jav-euq mirnae, zanrtaq khoftaq nar aqgeu jeq nga laer aer-euq nar, tiv, aqduimaf-euq hawkhaeq aqdui ha jav-awr nae aqduimaf-euq hawkhaeq-anr maqtsaq nar, aqdui aqyawf-anr yarkhaq dar-euq tov ler-euq aqteu nga. Ngar aer ma loq, tiqghaq nav nar myavnuiv nuiv taeq-aer nae guiqlanq shar, tiqghaq nav nar myavnuiv maqnuiv taeq ni guiqlanq shar, tiqghaq nav nar guiqlanq maqshar ni hawq dzaq jawr mae. Aerkhawf nawr maqsiq nya, nuima lafkhoer sharluf-awr nae maqsharluf-eu laer zanrtaq khoftaq maqjav. Khoerlof-aer myavnuiv nuiv taeq-aer nae khoerlof ya shar de, khoerlof ya shar de, teulof ya janr de laer maqjav. Nuima lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq huiqma de laer nuima lafkhoer aer-eu maqsiq lawr, aqdui maqsiq nya. Nar-eu mirnae, nawr khoerlof haw-awr nae nawr aqcawq-anr sanqtif tif ler nar, nawr nawq-euq zanrtaq khoftaq jav-euq mirnae mae. Aqjeq mirnae nga nar, hawq dzaqdzaq ngae myavnuiv nuiv taeq nae ya shar beu laer, myavnuiv maqnuiv taeq ni shar ngaq ler saqlaq teughaq maqngeur nar, tsawrhaq teughaq maqngeur nar, or Kalizaq teughaq laer khoerlof-aer aer nga nawr. Nar khoerlof aer mirnae nawr aqyawf-anr sanqtif tif ler nga. Teu-aq nawq-anr shar taef mae, saqlaq-anr maqtsaq, khoerghaq-anr maqtsaq, aqcawq-anr maqtsaq de. nawr yapar-eu mae, nawr nawq-eu hawkhaeq yapar-eu mae, nawr maqsiq nya. Aqyawf shar maqshar-euq nuima lafkhoer jav-eu mirnae, nuima lafkhoer jav-eu mirnae. Nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir teugar teu-aq, aqdui haq zanr taq khof taq teugar teu ya lavpyav dzae nga laer, aqdui haq teu maq lavpyav dzae-euq nar, aqdui haq zanr taq khof taq javluf-anr nae, or, saqlaq teughaq tov yaghae-a, or, buiqcawv teughaq tov yaghae-a, muiqsaer teughaq tov yaghae-a laer heulof aer-euq nar, nawr aqyawf-anr sanqtif tif ler-eu mae. Nawr nawq-euq nuinoeq nae aqjox noeq le, nawmaf saqlaq yar maqya mr-a laer heulof noeq le laf. Nawr yar maqya mr-a laer noeqtaq nar, nawr saqlaq deuq yar mr nar, nawr sanqtif tif ler mae. Nawr yaerbof guihaw aqyuif nyir-awr, ghaqkhaer Pawrluv-aq, yawdoer doer tsawrhaq-anr hawq taqbi dzaq laer taq. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf tiq ghaq-aer pyur maqshar taq, aqyawf povpov aqyawf dzaq le laer, aqyawf gar mr le laer, aqyawf-aq saqpar saeqghawv khoer guv-anq le laer aertaq. Tov mae, nawr saqlaq deuq-anr gar maqbi mr-eu mae. Nawq-euq hawkhaeq, nawr saqlaq-anr sanqtif tif-ir-eu taq, nawq-euq hawkhaeq baqdanae nawr tif ler taq nae nawr jawrluf mae. Yawqnan navluf nar saqlaq aer mae. Saqlaq teughaq ngamaf saqlaq bi geuflar laer ngeuq lanr, bala arsiq poeq tiq muir baf biftaq laer, aqyawf-euq gar taef mrcan mae taq laer, jawrnan nan guiqlanq dawq maeqlar taef-a taq laer, nawr saqlaq-anr sanqtif tif luf nga lawr. Saqlaq-anr sanqtif tif luf teugar teu-aq, saqlaq-anr maqca, nawq-anr ca taef nga. Saqlaq khoer-aq, aqyawf mrbyan-anr nae maqmr byan khoer-aq, Miqyaer nae oeqnyaf jav taef mae. Miqyaer aqyawf-anr maeqnaeq mae. Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq mae. Miqyaer aqyawf-anr maeqpar nya-eu mae. Nawr maqtaf. Nawq-eu gharduq nar, nawr yawmuiq paq-aer Kalizaq armur huiqlar manrlarni saqlaq-anr aqjox cawba nya nga laer, nawq-euq mawrdo deuq nawr Miqyaer dawqpae aqjox lekeuv nya nga laer, nawr ya laejae-eu mae. Nawr khoerlof maq laejae ni nawr saqlaq-anr taef haw tsov taq-awr nae lawrjawr nar, saqlaq geuflar nar yar maqya mr beu, teujeq taef ya mr beu, khoerlof taef ya mr beu, khoerjeq taef ya mr beu, nawr nawq-euq zanr taq khof taq tiq nyiq smr oeq ngaq khof shif yaef ghoeq tser laer boftaq-awr nae, nawq nae boftaq-euq lof-aer maqdaef caw nar, nawr saqlaq-anr sanqtif tif ler-euq nar, teu-aq, cawq-anr coeq maqpar ngeur mae, nawq-anr coeq mae. Teumirnae nawr teu ya ngawq pyav ghae, teu ya ngawq pyav ghae, aqyuif nyir-or. Nar tiqghaq nav nar haeq laer aer-eu paq, saqlaq geuflar laer aqjeq yar mr dzaq nanr ni, yawqnan navluf Jarlif guigui-aer yawqnan navluf ghovlov jawrjawr jawr nga laer, nawq-eu, nawr teumirnae nawr saqlaq-anr sanqtif tif ler-euq nga lawr. Nawq-eu hawkhaeq nar, nawq-eu zanr taq khof taq nar aqjox nga laer nar, saqlaq deuq nar gar ya mr-a, teujeq ya janr, teujeq ya janr laer khoerlof maqjanr-eu mirnae nawr saqlaq-anr sanqtif tif ler nga. Saqlaq-anr yawdoer doer nga, or, yawdoer doer laer saqlaq teughaq laer, aqgeu deuq jawr maqjanr nya luf-a laer nawr saqlaq-anr yarkhaq baqda nya-eu mae. Aqyuif nyir-or, tov taq pyeuf de, aqyuif nyir de, tov taq pyeuf. Tov taq pyeuf aqyuif nyir-or. Tov taq pyeuf ngar, ngar aqdir aqma aer ma aqyuif nyir-or, tov taq pyeuf. Nawq-euq zanr taq khof taq baqdanae nawr aqcawq-anr sanqtif taq tif ler. Nawq-eu, nawq nae noeq-eu lof-aer tiq nyiq smr laer nawq nae noeq luf maqjav nar nawr ghaq-anr, or, nawr maqtsaq nga, nawq-anr dzawgeuf par maqghae nga laer khoerlof-aer taq aer nawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, nawr keuv maqsiq nya jir-a. Ngar keuv maqsiq nya jir-a. Nawr sar sawr-eu sher, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr tanqshar lar ghaq-anr aqkuiq laer kurnaeq-eu. Yawjeq mqjeq nawr Sanqpaq Yeqsur jawrgar ler nae nawq-anr aqkuiq laer kurlar nmr, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr cantae ma siq laq? Maqngeur nar maqpar cantae ma laq? Iqnan nawr haeq gardeuv mirtsaq khoertav gardeuv nymr jawr ngae nawr saqlaq deuq hawr-eu aqyuif nyir deuq-anr sanqtif tif-ir tif-aer heulof ghae nar, nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-awr maqcan tae nya. Sanqpaq Yeqsur-aq dawqkhav ngaeq duidui mae. Dawqkhav ngaeq duidui-eu mae. Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr ghawqshaq gaq baqdanae, or, yawdoer jeq maqkeuv, maqpyeuf, jeq maqpyeuf lar hmq-a, maqkeuv le hmq-a laer aernaeq gar, naef saqdaq-or dov-ir-awq laer par daeqnaeq mae. Nawr ngeur nmr, nawr coeqler ma laq? Coeqler ma laq? Sanqpaq Yeqsur tov aerlar nar. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-or, ngar heulof aer ma, aqdui ha de, aqdui ha, aqdui ha aqcawq-anr sanqtif maqtif ni, hawr-eu sanqtif maqtif ler ni yadaef nga laer heulof mawrlar mae. Nar-eu mirnae nymrcif-aq ngar ja ghae laf-eu myanrlar mya aqyuif nyir-or. Aqyuif nyir ghovshaw ler taef laer ngar heulof noeqtmq ma de. Nar-eu mirnae haeq gardeuv jeq nan paw urlar deuq nar, par deuq-ar saqsaq gar nae tiqpov narhaq pov-ir, Miqyaer nawq-anr puir pyaeqnaeq mae nymrcif-aq. Haeq gardeuv narhaq taq teugar, maqngeur gardeuv ngaeq anr taq teugar teu nawq-anr guiqlanq pyeuf mae laer ngar jan ma. Teumirnae iqnan Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-awr nae ngar khanqdzanr nya-awr nae laqkhaq caer caer daef nya teugar teu-aq, teu baqdanae ma laer ngar heulof hawmawr nya ma. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heughaq heulof bifnaeq mya. Aqduimaf aqcawq-anr sanqtif tif ni maqya daef-a. Aqcawq-anr sanqtif tif ni daef-eu teu-aq, aqdui ha naef leur jmr-anr pafler-euq jeq pyeuf mae. Teu-aq sanqtif tif-eu aer teu-aq zanrtaq khoftaq-anr lawr, zanrtaq khoftaq-anr mrbanq gar aermawf maqngeur. Aqyuif nyir-or, ngar heulof aer ma de, aqcawq-anr sanqtif tif ni taqbi daef nar, ngar saqlaq nga lawr aqyuif nyir-or. Ngar yaerbof gui haw ngae tiqjawr, jirbaq dawr-eu teu-aq shiqbur ma gar anr-ir maqngeur nga laer ngar siqnya nga. Ngar siqnya baqdanae ngar jirbaq dawr nga le, saqlaq geuf taq-awq ni. Ngar siqnya ngar aqyuif nyir-or, shiqbur ma gar anr maqnga laer. Ngar jirbaq dawr-a laer ngar jirbaq dawr-a. Nar ngar jirbaq dawr nar, ngar jan paw ghaqkhav lar-eu mirnae ngar dawr-a. Nar, Kalizaq tiqdeuq-aq navnav ngaq-anr hawmawr nga lawr. Mr-ir saqlaq jirbaq dawr dawr jawr nga ler taq laer, dawr nya jeq nga laer dur nae, aqcawq khawf dawr-aer nga lawr nar, aqcawq khawf dawr-aer nae, dawr yaef-aer nae, yawqha miqzaq-anr diq-ir nar lawr, yawqha aqma-anr diq-ir nar lawr, dawr yaef-aer nae lorkeuv coeqsaef-ir nar lawr, dawr yaef-aer nae losaer pyav pyav-ir nar lawr. Ngar ghaq, Miqyaer ngaq-anr yarkhaq darlar-eu mae. Ngaq-anr saqlaq bi geuf-awr nae, guiqlanq saflar paw artiv bi gor lar taq teu-aq, aqcawq-anr lavsaef-eu, aqcawq-anr lavcoeq-eu, lavcoq laer maqngeur, aqcawq bi gheu tu laer. Teumirnae ngar jirbaq teu dawr nya mae laer siqnya maqya dawr-a. Aqjeq mirnae, ngar cawq-anr sheuqghae-aer ghaq pyeuf-eu mirnae, ngar cawq-anr yadaef mawrnaeq-eu mirnae, ngar siqnya-eu jeq kharngeur-eu jeq khawfni maeqnya keuv maqngeur-a. Kharngeur-eu jeq keuv maeqnya laer keuv maqngeur-a. Aqjeq mirnae, naqbawr narhaq-eu tsawrhaq artiv khoer beugar-eu mirnae, beugar-eu mirnae, artiv-anr yamaeq tsaq-awr nae, aryamq arlawq-anr keuv yahaw mawr-eu mae. Teumirnae, lawr dzardzaq-eu keuv khawf tov mae. Aqdzaq nya mae laer ngar-aq siqnya nga teu. Maqdzaq nya laer ngar-awq siqnya nga teu. Aerlawr khawfni tiqdeuq navnav maqdzaq nya laer keuv noeq keuv jawr nga. Dzaq nya mae laer keuv noeq keuv jawr nga laer. Nar tiqpov navnav ngar dzaqdzaq jawrgar parmawr nae, ur, saqlaq dzaq nya ngar, ngar dzaq ma laer nae, nar, haqmae tov aer nga laer-aq, nuima lafkhoer guvguv ciqcir dzaq-eu maqsiq lawr. Nar ngar dzaq baqdanae gar dzaq-ar nae ghaq ya cawv-ir nar, ngar aqcawq-anr gheu tur caeq aqcawq-anr bar bi cawv-ir nar, Sanqpaq Yeqsur-anr mrbanq-eu jeq pyeuf mae laer taq. Nar tiqdeuq navnav, haer aqcawq dzaq gar nae ngar Kalizaq 20 khof biflar-eu, aqcawq ngar jawr haw lawr maqsiq laer, or, teudeuq dzaq peuq-eu keuv ngar maqdzaq peuq nga laer ngar haw maqsiq, nuijan maqanr ngar haw maqsiq laer dur nae, dzaq-eu keuv jawr nga. Khoer aqjeq mirnae aqyawf saflar paw artiv maqgor lar mirnae, nar yawf cawv-ir nga deuq. Nar yawf cawv-ir khoer aqsur-anr dov yurlar nawr tsaq. Gar aqdui ha-anr maeqmaeq ghaq-anr dov yurlar mae. Nawr guiqlanq saflar paw artiv gor lar taq, nawr nuikhanr shirni maqngeur, aqcawq nuikhanr shirni-aer janr nga laer. Nawq-anr guiqlanq saflar paw artiv bi gor lar-awr nae nawq-anr lafsawq bifnaeq taq-euq jan-eu jeq-eu khav paw lafsawq bifnaeq taq ghaqbaq tsawrhaq-anr gheu tur laer bijawr-euq mirnae, Kalizaq armur bihuiq bimanr lar-eu laer bijawr-euq mirnae, nawr Kalizaq armur huiqlar manrlar ni yamr naeq-a. Kalizaq armur pyav-ir shar-ir ni mr maqngeur. Jirbaq dawr nar iqdaeq iqcae dov-ar mae. Iqdaeq iqcae dov-ar mae. Maqmr khmq jeq mr nar, maqmr nya-ar jeq mr nar, iqdaeq iqcae dov-ar mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, Kalizaq armur-anr yawqghaq navluf guiqlanq saflar paw artiv gor lar-eu taef jawr maqngeur beu. Armyav ghaq par jawr laer guiqlanq saflar paw artiv gor lar-euq nar, khoerdeuq de, aqyawfmaf-euq artiv-anr tsaqni mr-euq nar haeq gar deuq-anr ghaqbaq-eu deuq aqyawfmaf hawmawr nae, aqyawfmaf khawfni janrcaw lar nar haeq teu ngar yawshaq. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya de. Aqduimaf de, aqduimaf maeqmaeq-eu ghaq ngar dzaeq, yawqha maeq-eu lof-aer yawqha yadaef caw-eu mae. Maeq-eu navmaqtser daef yadaef maeqnaeq mae. Maeqmaeq nya navmaqtser daefzir nae yamaeq mae. Aqdui ha maeqmaeq-eu deuq, aqdui ha maeqmaeq-eu tsawrhaq deuq, saqlaq geuf-eu deuq de. 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 16-anr aertaq-euq de, nawq-euq dawqmaeq dawqtsov-anr yawmuiq paq-aer yanyanr daef-awq. Nawr teudeuq-anr mr davlef nar, nawq-euq mawrdo-anr khawf, nawq-euq mawrdo khawf muiq-awr, aqcawq nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq khawf yabuq-ir mae laer heulof-aer taq mae. Nar-eu mirnae, aqdui ha dawqmaeq dawqtsov, aqdui ha maeq-eu, hawr-eu aqdui ha aqcawq-anr maeq-eu khoer yawmuiq paq-aer ya sar sawr nga iqnymr. Ngar nawmaf-anr jirbaq taqdawr laer nar ngar maqdawr iqnymr. Nawmaf-anr yakhawf taqdawr nar ngar yakhawf maqdawr iqnymr. Nawmaf tserbymr tiqbymr damq laer aernaeq nar ngar tserbymr tiqbymr dawr ma. Ngar nawmaf hawr jeq aermawf nar nawmaf tserbymr tiqbymr taef, nawmaf tserbymr tiqbymr dawv laer aernar, ngar nawmaf navmaqtser-aq, maqsiq nya khawfni ngar nawmaf navmaqtser-aq yadawv dzaeq mae. Saqlaq ghaq yajanr dzaeq mae. Kalizaq armur tiqtof ciq nar, saqlaq ghaq nyiq tof ya ciq mae. De, aqjeq mirnae, saqlaq ghaq aqcawq-anr daefmaeq daefmawr naeq-eu ghaq pyeuf mirnae, aqyawfmaf nae tiqtiv maqya jawr-eu mirnae, nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya. Nar saqlaq deuq maqmr caw gar sanqtif taqtif ler de aqyuif aqnyir de. Nawq-anr guiqlanq bif-eu teugar teu-aq, saqlaq ghaq-anr nae taqbi ir. Yawjeq maqjeq saqlaq ghaq tserbymr tiqbymr maqbif gar ngar aqjeq-anr bif ler laer aernar, saqlaq ghaq-awq guiqlanq maqza, nawr-awq guiqlanq maqza, tsawrhaq geuf ma laer tser geuf-eu jeq pyeuf nga lawr nawr khawfni. Nar khoerlof maqya janr-a, saqlaq ghaq maqbif-awq ngar bif ma. Buiqcawv maqbif-awq ngar bif ma. Buiqsaer maqbif-awq ngar bif ma. Aqyawfmaf guiqlanq maqha geuf nar ngar hageuf ma laer nae, Aqdui ha yabif nga. Aqdui ha yabif nga. Khoerdeuq lof maqjanr laer khoerlof-aer ya aer nga aqyuif nymr. Nar-eu mirnae, teugar deuq nymrcif gardeuq saqlaq deuq narhaq luf nar, ngaq-anr landaeq ni byaelar jeq nga de. Nymrcif-a saqlaq deuq taer myaqmyaq gar dur mir. Nar-eu mirnae, shartsaf ghae aqyuif nymr gardeuq nymrcif deuq gardeuq ngaq nae ngaeqtaq teu shartsaf ghae-a. Ngar jan ma teu-aq Miqyaer nae oeqdawq pyeuf-eu mae laer. Ngar jan ma de nar ngar parnaeq laf-awr Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf. Aqdir aqma nar ngar nymrcif-aq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof taef mae laer oeqdeuv tiqdeuv-anr keuvlar taq de. Nar khoer maeq laer dur-aq, nymrcif Miqyaer ngaq-anr yawshuif shuif laer heu ngaeqlar laer aer-euq mirnae ngar maeqlar-eu jeq pyeuf ma. Jaqsawr lar-eu jeq pyeuf ma. Nar mirnae shartsaf ghae-a, shartsaf ghae-a de. Saqlaq teugar deuq-anr narhaq luf-eu deuq-aq aqjox ni ngaq-anr arciv byae mawf-eu paq, heulof ngaeq mirnae lawr. Nar-eu mirnae byae mawf khawf ni har ngir. Aqyawfmaf byae nae har ngir lawr, dawrcoeni ya ngaeq mae. Nar, teu-aq ngar khawf ni Miqyaer-euq dawq dawrcoeni maqngaeq nar, gardeuv lar nae aqmuiq muiq nir-a lar keuv maqngeur nga. Gardeuv lar nae yajanr mirnae khawf ni janrlar keuv maqngeur. Yangaeq mirnae khawf ngaeqlar keuv maqngeur. Miqyaer ngaq khaer mirnae ngar ngaeqlar-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer nae harbi ngaeq-eu jeq ngar ngaeqlar-eu jeq pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr-eu dawq ngaeqlar-eu jeq pyeuf ma. Nar-eu mirnae tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer guv nya nga. Tsawrhaqzaq nuikhanr bishir navmaqtser Miqyaer nuikhanr bishir le. Tsawrhaqzaq ngaq-anr bi hageuf navmaqtser Miqyaer ngaq-anr bi hageuf ni ngar mrluf baq. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer nae mawf mya. Nawr gardeuv jawr nar, arjeq gardeuv narhaq luf nawr shartsaf ghae-awq laer. Saqlaqma burma laer kur-aq gardeuv narhaq luf nga-awr. Dawqcawq puq ma de, saqlaqma de. Dawqcawq puq ma de, jawrmuiq jawrsar dov taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma de. Gar nar ngar arsaq saq ma de, saqlaqma de. Gardeuv narhaq luf yawqghaq navluf arsaq saq ma de, ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-eu, nymrcif khawf tiqmir ngamaf-anr aryamq bifnaeq laf-awr nae, ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef taq aqcawq-anr sanqtif bi tif ni daef-eu taer, aqcawq-anr sanqtif maqbi tif ni daef-eu taer maqngeur. Aqcawq-anr sanqtif maqtif ni daefnya ni, sanqtif maqtif ler ni daefnya ni, ngamaf arpyar daq ma. Ngamaf janrnya ma. Ngamaf-euq daefzir-aq nawq-anr sharpov taq tsawrhaqzaq-anr nae maqbi ir. Ngamaf nawq-anr jaceuq-eu taq tsawrhaqzaq-anr nae maqbi ir. Ngamaf nawq-anr guiqlanq, ngamaf nawq-anr guiqlanq, nawq nae ngamaf-anr guiqlanq bibif-eu teugar taq tsawrhaqzaq-anr nae maqbi ir. Ngamaf mawrdo ngamaf nawq-anr sharpov baqdanae bi ir ma. Tsawrhaqzaq jeq janrnaeq laf khawf ni ngamaf aqyawfmaf-anr yawmuiq jeq janrkhof naeq ma. Tsawrhaqzaq ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf khawf ni ngamaf aqyawf-anr sanqtif maqtif ir, ngamaf hawdzeur naeq ma, ngamaf ghawqshaq gaq naeq ma. Nawq-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae nawq-euq gaq-eu jeq nae gaq naeq ma. Or, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Ngamaf dzeurlaf ngae-aq, aqcawq-anr sanqtif maqbi tif ni, sanqtif tif paq-aer maqya daef-a laer heulof taef-aer dzawgeuf ma. Nymrcif yawshuif shuif laer, aqcawq-anr sanqtif tif ler-euq taq, yawqha coeq-awr deuq saqdaq lurjmq paf ler-euq jeq pyeuf nga laer ngamaf ya dzaw-euq mirnae, or, Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma de. Yawshawr saflar-awr nawq-anr guiqlanq huiqma. Nawq-anr guiqlanq huiqma. Heugar deuq ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf daefzir khoertav nawr nymrcif gar mr dzeur mae laer jan ma. Heugar deuq narhaq luf-eu yawqghaq navluf, aqyawfmaf nae yagaq-eu dawq teu, maeq-anr taq-eu dawq teu, shartsaf ghae-awr cae ghae-awr nae, aqcawq yagaq ngae tiqjawr aqcawq-anr khawf ni puirpyaeq jeq za ngae, jan mya. Aqyawfmaf mq khoertav le ngae, nawr aqyawfmaf-anr aqli aqbur-or, nawq nae heulof-aer teulof-aer janr taq baqdanae aqcawq kakhof-eu jeq za-euq mirnae, nawq-anr lafsawq bifnaeq ma laer, aqyawfmaf maqnoeq maqdur jawrgar nawr heulof-aer aqyawfmaf-anr jaceuq naeq taef-a laer, bifnaeq taef-a laer heulof-aer jan ma. Nawq-euq yaerbof yaerdawq aertaq-euq mirnae, nawr nawq-euq gar mr-eu teugar teu saqlaq nga laer, saqlaq-anr yawzeu baw lafkhoer ircuf irtsaef tiq maf daer ciqnaeq khawf ni, saqlaq khoerghaq mrpoeq lafsawq zaqgeuf lof-aer, gaq ircuf ciqnaeq ghaq-anr khawf ni khoer bifnaeq ma laer aertaq-euq mirnae, iqnan ngaq nae maeqtaq-eu gar, nawq nae bifnaeq laf-eu dawq ngaeqtaq-eu gar shartsaf tsawrhaq ngar mrpoeq lafsawq za lof-aer aqyawfmaf khawf ni ngaq lof-aer aqyawfmaf za-eu mae laer ngar jan ma. Nymrcif ngaq nae yangaeq-eu nawq-anr nae oe-euq dawq teugar teu-aq, aqdir aqmar nawq-anr nae oe-euq dawq pyeuf-awr nae, tsawrhaqzaq-anr puirpyaeq-eu, tsawrhaqzaq-anr nawq-eu maeqshi lar ngae, tsawrhaqzaq-anr nawq-eu maeqshi lar ngae, tsawrhaqzaq baqdanae lar maqngeur-eu, tsawrhaqzaq nae baqda, tsawrhaqzaq baqdanae maqlar maqngeur-eu, nawq-anr sharpov lar aqdir aqmar nuima lafkhoer nae bi lar-eu jeq bipyeuf lawq laer ngar heulof-aer shar ma. Aqda Miqyaer-or, nymrcif gardeuv narhaq-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav khawf ni nawr sheuqghae bosav naeq-a laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqyuif nyir-or, gardeuv nae yaghawq mae de, yaghawq mae. Aqkar jawr nar, aqgeu jeq garkawv ngaeqlar nga laer aer nar, ngaq nae laeqhmq taq nyiq jeq javle aqyuif nyir. maeqnui smq nui hawr-eu naqbawr nyiq bawr hawr-eu maeqnui nyiq nui laer khoerlof-aer jav laf nar maqngeur nar khawfni, teu hmq maqngeur nar khawfni, dzar tiq hmq tsaq-awr dawr-eu. Awrjeq tai pawnae nar arcuiv maqdzaeq nga. Laer taq aertaq nga, เมื่อท่านได้ยินสัจจะวาทะ laer nar beu ความจริง laer nga, ความจริงนั้นน่ะจะทำให้ท่านเป็นไทย laer. Nawmaf aqdir aqmar pyeuf-eu dawq khoer yagaq ngae, yawtsaq yawdawr dawq khoer nae nawmaf-anr puirpyaeq ma laer khoerlof-aer taq nga. Nar aqdui ha teu hmq keuv aqjox daer noeqluf nga laer aernar, Miqyaer-euq aqdir aqmar ghae dawq khoer yagaq ngae aqdui ha jaqmyawf-anr puirpyaeq-ar mae laer khoerlof taer noeq-a. Teu dzerdzaq maqngeur, dzar tiq dzerdzaq jav nga. Yawtsaq yawdawr aer teugar teu, yawtsaq yawdawr aer heu dzar tiq dzerdzaq jav nga. Haeq teugar teu khawfni Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeq-a mae. Haeq teu aqdir aqmar aqdui ha puirpyaeq naeq nga. Aqdui ha mawrdo lafkhoer, aqdui ha daefzir lafkhoer aqdir aqmar ghae-eu dawq jav nga. Haeq khoer aqdui ha yangaeq dovlaf nga. Aqjeq ngaeq dovlaf ngae tiqjawr nawr puirpyaeq nga. Nar heu-aq, kharngeur ghaq ngaeqdov nya-eu keuv maqngeur nga. Nar teumirnae haeq teugar teu khawfni ngar laeqhmq taq ma aqyuif nyir de. Miqyaer nae ngar bifnaeq laf-eu jeq ngar laeqhmq taq ma. Nar mirnae ngar aqyuif nyir-anr ghaq biflar ma laer heulof laeqhmq taq ma nar, aqkar jawr nar yaerbof dzaw-eu arjawr mirnae ngar maqpar yalar nga lawr. Aqdzar tiqjawr-anr yalar nga lawr aqyuif nyir. Teumirnae yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de ngar dawqcar tiqbymr pan-awr nae arsaq saq ma de. Smr laf awr jeq ghoeq laf dzaeq-ir nga de. Miqyaer bosav luf de yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.